Dios bendishoná boso rikamente. Dios les bendiga ricamente. Awe un dia nobo, un dia mas Es un día nuevo y es un día ku nos ta haya oportunidat pa adorá i alabá Señor. Amèn. donde tenemos la oportunidad de alabar y adorar al Señor. Bos tanto kontentu ku bos tan por adorá i alabá Señor? Podemos alabar y adorar al Señor. E ta un bon Dios, tòg? Él es un buen Dios, ¿verdad que sí? E meresé pa nos ta kontentu pa bin su kas, tòg? Y Él merece que estemos felices de estar en su casa. Si nos ta kontentu, ban dun'é un grito di húbilo. Lanta para riba bo pianan, dun'é un aplauso. Nos levantamos, le damos un Manera un rei meresé. como un rey lo merece. Mi no ta kere si Willem Alexander kana drenta aki den bo santa keda sinta riba stul, si òf no? No creo que si el rey Willem Alexander entra aquí vamos a quedarnos sentados. en Awor si bo santa lanta para p'e, kuantu mas p'e Rei di reinan i Señor di señornan? Él, cuanto más para el Rey de Reyes y Señor de Aló! Señores. Amén. Lanta para pa boso adorá boso Señor. Ponernos de pie y alabar al Rey de Esunnan ku no Reyes. por, mi ta komprondé. Si no puede, de verdad que sí. Pero si bo por, Pero si tú puedes, e meresé. Amén. Él lo merece. Nos ta bai awe tardi, yam'é bon biní. Tarde le damos la Dun'é un bienvenida. aplauso, Le damos ya. también un aplauso. Tata dushi, awe nochi nos ta yama bo bon biní meimei di Esta noche te nos. damos la bienvenida en medio de nosotros. Bo ta den nos, Estás en nosotros, pero tambe nos kier bo meimei di pero nos. queremos tu manifestación en medio de nosotros. Tata, nos kier pa asina i bo mustra nos. Y queremos así, Padre, que nos muestres Awe tardi, esta tarde. nos a bini den espektativa. Hemos venido en expectativa. Señor, sperando ku bo lo baha meimei di nos. Esperando que tú bajes en medio Ku bo lo de yena e nosotros. kas aki ku bo gloria. Que llegues esta casa con tu gloria. Ku bo lo yen'el ku bo unsion. Llenes con tu unción, Ku bo kandela. con tu fuego, Ku bo poder. con tu poder. I asina ei tambe Y de esta manera bo lo duna nos bida i nos bida des den vida y vida en abundansia. abundancia. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki pa presentá bo mes Por presentar na e momento ku nos ta yama na bo, momento Señor. cuando llamamos a ti. Spiritu di Dios, Espíritu de Dios, sea bon biní sea bienvenido aki meimei di nos. aquí en medio de nosotros. Nos ta akinan, Señor, Estamos aquí, Señor. i nos a bin sperando di bo Venimos esperando de ti señalnan i milagernan. señales y milagros. Kalke persona ku a bin kinan Cualquier awe, persona que ha venido hoy ruman, aquí, si bo tin kalke kos ku bo tin hermano, nesesidat di hermana, dje, si tienes necesidad de algo, un sanashon di un parti quizá di bo una kurpa, sanidad en alguna parte de tu kere cuerpo, den Señor. cree en el Señor. Buta bo man n'e kamin di awe Pon tu mano en esa parte de i tu pidi cuerpo. Señor pa yuda bo. Pídele al Señor que te I si ayude. ta hopi kosnan den bo kurpa, Y si es muchas áreas en tu pone na bo cuerpo, kurason. ponlas en tu corazón. Pon tu Bis'é mano en tu ku mi awe corazón. tardi. Dice conmigo. Bis'é, Tata Dios, Padre Dios, mi a bini den he espektativa. venido en expectativa. Mi ta kere den bo Creo en ti. i mi ta konfia Confío ku awe ora mi bai mi que kas, cuando yo vaya a mi casa de regreso, Señor, mi no tin niun doló mas. no tendré ningún dolor más. Ba kita tur kos di mi ku ta malu. Todo lo que esté I na malo en su mí. lugá ba buta tur kos nobo bèk. En su lugar pondrás todo nuevo. Den nòmber di En Hesus. nombre de Jesús. I si bo tin kalke persona Y si tienes a alguien ku bo ta konfia pa su sanashon, que tú estás confiando bo por por para p'e sanidad tambe. de esa persona, párate Awe p'e. tardi, Esta tarde, konhuntamente, conjuntamente, nos ta para nos paramos pa nos ruman por Marieta, nuestra hermana Marieta, pa nos ruman Teolinda, por nuestra hermana Teolinda, pa nos ruman Félix, para nuestra hermana Félix, mi prima ku ta den hospital, para mi prima en el hospital, tur otronan ku ta den para hospital, todos aquellos en el hospital, tur nos famianan ku toda mester nuestra sanashon. familia que necesita Mi sanidad. tanta, Señor, Tía, Señor, liberashon total, liberación total, sanashon total. sanidad total. Nos ta konfia bo awe, mi Dios, i nos ta yama bo danki, Señor. Pasobra bo palabra ta bisa, Señor, si nos kere i si nos pidi, nos ta risibí. Wèl, Señor, nos ta para den fe, sperando, risibiendo di bo. Danki, mi Dios, ku bo a bisa, Nunka, nunka lo bo laga nos abergonsá i nunka lo bo laga nos. Ta p'esei awe, mi Dios, nos ke yama bo danki. Bon bini den e kas aki. Hasi bo boluntat, o mi Dios. Nos ta ora tambe pa nos. Pa nos ruman Francisca na Santo Domingo. Un sanashon total p'e, Señor. Den e nòmber di Hesus. Tata, nos ta ora pa tur esnan ku ta online, ku ta mirando, ku ta enfermo, ku mester di liberashon. Den e nòmber di Hesus. Tur ka pidi orashon. Danki, Tata. Bo ta un bon Dios, Señor. Nos no ta spera nada ménos di bo. Nos ta gradisí bo i nos ta bisa bo awe tardi, Señor, meimei di nos akinan, hasi bo boluntat. Manda bo Spiritu Santu. Lag'é toka kada hende. Lag'é yena kada stul awe. Den e nòmber di Hesus. Lag'é toka kada usher. Kada persona ku ta den e kabina i ariba nan. Kada un ku ta riba instrument i kada un ku ta kanta awe kinan. Den e nòmber di Hesus. Lag'é toka e dansarinanan. Lag'é toka kada persona ku tin ku bin hasi algu ki riba nan. I vooral, toka nos pastor. Dun'é añanan mas di bida ya ku nos ta selebrá su aña awe. Danki, Señor, ku bo a duna nos e. Danki ku nos lo tin'é pa hopi aña mas. Den e nòmber di Hesus. Mi Dios, awe tardi nos ke bisa bo nos ta adorá bo. Nos ta stima bo. No tin ningun manera bo. Danki, mi Dios. Amèn i amèn. Un gritu di grasia, di yama danki, di húbilo, den e nòmber di Hesus. Aleluya. Ban ador'é. Amèn. Aleluya. Kandela, kandela. Gloria na Señor su santo nomber. Gloria al nombre del Señor. Gloria na Señor su santo nomber. Este, e úniko rason pa kual nos ta akinan awe tardi. Amèn. Aleluya. Ban alabá i adorá Señor huntu. Amèn. Ban lanta para riba nos pia. Aleluya. Klap, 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 klap. Eso. Aleluya. Dal un paso pa Señor sin miedu awe tardi, ruman. Hey, hey, hey. Abo ta e úniko rason di mi adorashon, oh Hesus. Abo ta e speransa ku mi ta anhelá, oh Hesus. Mi a konfia bo pa yuda mi, bo salbashon pa regalá mi. Mi tin goso den mi kurason, ku kantika mi ta alabá, mi ta alabá. Dame un tiki mas sekuensia. Mi ta glorifiká bo, mi ta alabá bo, mi bon Hesus. Eso. Mami un bia mas. Mi ta alabá, mi ta glorifiká bo, mi ta alabá bo, mi bon Hesus. Abo ta e úniko rason di mi adorashon, oh Hesus. Abo ta e speransa ku mi ta. huntu. Den tur momento mi ta alabá. Den tur momento mi ta adorá. Den tur momento mi ta alabá. Den tur momento mi ta adorá. Mi ta alabá, mi ta glorifiká Bo, mi ta alabá Bo, mi bon Hesus. Eso, César. Mi ta alabá, mi ta glorifiká Bo, mi ta alabá Bo, mi bon Hesus. Ban ku nos rumannan. Bia mas. Klap, klap. Mi ta alabá, hey, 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 hey. Mi ta glorifiká Bo, mi ta alabá Bo, mi bon Hesus. Un bia mas, ban bis'é, nos tur huntu plak. Mi ta alabá, Mi ta glorifiká Bo, mi ta alabá Bo, mi bon Hesus. Ban bis'é nos tur huntu, aleluya. Mi ta alabá, yeah, mi ta glorifiká Bo, mi ta alabá Bo, mi bon Hesus. Mi ta alabá, mi ta glorifiká Bo, mi ta alabá Bo, mi bon Hesus. Mi ta alabá Bo, mi bon Hesus. Aleluya. Mi ta alabá, mi ta glorifiká Bo, mi ta alabá Bo, mi bon Hesus. Duna Señor un fuerte aplouso. Duna Señor un fuerte aplouso. Aleluya. Gloria na Señor su santu nòmber. En nombre del Señor. Nos ta bai lesa e Salmo di awe tardi. Vamos a leer el Salmo de esta tarde, Kual ta Salmo 103. Que es el Salmo 103. Aleluya. I e ta bisa asina, no? Bendishoná Señor, o mi alma, i tur loke tin den mi, bendishoná su nòmber santu. Bendishoná Señor, o mi alma, i no lubidá ni un di su benefisionan. Kende ta pordoná tur mi inikidatnan, kende ta kura tur mi malesanan, kende ta redimí bo bida for di destrukshon, kende ta koroná bo ku miserikòrdia i kompashon, kende ta satisfasé bo deseonan ku kosnan bon, asina ku bo hubentut ta wòrdu renobá manera águila. Señor ta hasi hustisia i huisio pa tur esnan ku ta wòrdu oprimí. El a hasi su kamindanan konosí na Moises, su echonan na e yunan di Israel. Señor ta yen di kompashon i grasia, kende no ta rabia lihé i ta abundá den miserikòrdia. E lo no reprendé pa semper, ni keda rabiá pa semper. E no a trata ku nos segun nos pikánan, gloria Dios, ni a paga nos segun nos inikidatnan, haleluya. Pasobra mes haltu ku e shelunan ta for di tera, mes grandi su miserikòrdia ta pa esnan ku ta tem'é. Mes leu ku pariba ta for di pabou, mes leu el a alehá nos transgreshonnan for di nos. Meskos ku un tata tin kompashon ku su yunan, asina Señor tin kompashon ku esnan ku ta tem'é. Pasobra e sa di kiko nos ta traha, e ta kòrda ku ta stòf nos ta. Pa loke ta hende, su dianan ta manera yèrbè, manera flor di sabana. Asina e ta floresé. Ora bientu pasa riba dje, e no t'ei mas. I su lugá no konosé mas. Ma e miserikòrdia di Señor ta di eternidat pa eternidat riba esnan ku ta tem'é, i su hustisia na e yunan di yunan, na esnan ku ta warda su aliansa i ku ta kòrda su preseptonan pa kumpli ku nan. Señor a stablesé su trono den e shelonan, i su reino ta goberná riba tur kos. Bendishoná Señor, boso su angelnan, poderoso den fortalesa, ku ta ehekutá su palabra, obedesiendo e bos di su palabra. Bendishoná Señor, boso tur su ehérsitonan, boso ku ta sirbié i ku ta hasi su boluntat. Bendishoná Señor, boso tur su obranan, na tur parti di su dominio. Bendishoná Señor, o mi alma. Bisa ku mi awe tardi, Bendishoná Señor, o mi alma. Bendishoná Señor, o mi alma. I no lubidá ningun di su benefisionan. Aleluya. Mi no sa kiko abo a bin buska awe tardi. Pero loke sea ku e ta, mi kier pa bo sa ku bo ta na e lugar korekto. Si ta sanashon, mi kier pa bo sa ku Jehova Rafa ta den e lugar aki. Ku esun ku ta habri kaminda i ku ningun hende por sera ta den e lugar aki. Stretch bo fe awe tardi. Papia ku bo Dios awe tardi. E konosé bo kurason. E sa bo nesesidat. Kada lágrima ku bo a deramá, El a konta nan i e sa nan. Señor konosé bo lantá i bo drumí. No tin nada ku por koe Señor pa sorpresa. E Dios di milager ta den e kas aki. E obradó di kaminda ta den e kas aki. Aleluya. Danki Spiritu Santu. Lanta bo voz na dje awe tardi. Saka e sonido ku abo so tin paden. Aleluya. Nos alaba bo, Señor. Adora bo, Rey. Nos adora bo, Señor. Gloria na bo santo nomber, Tata. Rey di reynan y Señor di señornan. Aleluya. Aquí estás, te vemos mover. Te adoraré, te adoraré. Aquí estás obrando en mí. Te adoraré, te adoraré. Aquí estás, debemos mover. Te adoraré, te adoraré. Aquí estás obrando en mí. Te adoraré, te adoraré. Milagroso, abres caminos, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres caminos, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Aquí estás, sanando mi corazón. Te adoraré, te adoraré. Aquí adoraré, te adoraré y te llamamos milagroso, abres caminos, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres caminos, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres caminos, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. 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 Milagroso eres tú. Así eres tú. Así eres tú. Así eres tú. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Milagroso, abres caminos, tú cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres caminos, milagroso, abres caminos, milagroso, abres camino, milagroso, abres camino, milagroso, abres camino, milagroso, abres camino, milagroso, abres camino. Milagroso, abres camino. Milagroso, abres caminos, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Ban bis'é un bia mas huntu, milagroso. Milagroso, abres caminos, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. ¡Hey! Dios. Ban bis'é nos tur huntu. Milagroso, abres caminos, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Así eres tú. Así eres tú. Y así eres tú. Así eres tú. Proveedor eres tú. Así eres tú. Sanador eres tú. Así eres tú. Mi Cristo eres tú. Así eres tú. Salvador eres tú. Así eres tú. Milagroso, abres caminos, tú cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Bo mester sanashon awe tardi? Milagroso, abres caminos, tú cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Bo mester sanashon den bo kas, un milager den bo kas. Milagroso, abres camino. Milagroso, abres camino. Milagroso, abres camino. Milagroso, abres camino. Konfes'é ku bo boka. Milagroso, abres camino. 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 Tú cumples promesas, luz en tinieblas. Mi Dios, tu Dios, así eres tú. Milagroso, abres caminos, tú cumples promesas, luz en tinieblas. Mi Dios, así eres tú. Así eres tú. Solamente Dios, rumannan. Solo Dios, hermanos. Wak for di e seronan for di unda bo ayudo ta bin. Mira a los montes, ¿de dónde vendrá mi socorro? Bo ayudo ta bin for di Dios ku a krea shelu Viene del i tera. que creó los cielos y la tierra. Esun ku a primintí bo. Y aquel que te prometió Ku maske bo bai dor di e vaye di sombra di morto. pases por el valle de la sombra de Asta muerte, eiden e lo ta ku bo. ahí él también estará. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Bo meresé gloria i honra. I ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá bo. Bo meresé gloria i honra. I honra. Ku nos man alsá na bo, Señor. Ku nos man alsá na bo, Nos ta adorá bo, Señor. hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor, grandi bo ta. Bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Nos ta duna bo gloria, nos ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, Señor. Nos ta duna bo gloria, nos ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, Señor. Nos ta duna bo gloria, nos ta duna bo honra, Duna bo honra. Duna bo alabansa, Señor. Duna bo alabansa. Bo ta digno, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. No mi skucha boso. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Aleluya. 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 Grandi bo ta, Señor. Grandi bo ta, Señor. Grandi bo ta, Señor. Ki dushi su presensia ta, amèn. Deliciosa es su presencia. I den e mesun presensia aki. Y en esta presencia en la que estamos, Nos kier yama queremos llamar aquí adelante nos muchanan nuestros Nancy, niños, Di- Dana, Nancy, Sharon, Dana, Elisa, Sharon, Elisa, vengan para acá. No, I nos tambe. honra nos pastor. Y esta tarde vamos a honrar nuestro pastor. Ku siman pasá a kumpli aña. La semana pasada estuvo de cumpleaños. Kuantu tabata sa di esei? ¿Cuántos sabían que él cumplió años la semana Aha, pasada? amèn. E ta sintié. Awe ta e dia perfekto ku Dios a krea. Pero hoy es el día perfecto que Dios creó. Ku nos por honra nos pastor, Donde también nos podemos pastornan, amèn. honrar nuestros pastores. Aleluya. Gloria a Dios. Nos ta bai e muchanan a prepará un kanshon. Ahora los niños Sí, nos ta papiando di muchanan. Ta kuminsá Hablamos de for di los e drummer. niños desde el Riba e baterista. drummer nos tin Jayden. Un fuerte aplauso pa Jayden. Nos tin Elisa, Dana i Nancy. Ku ta bai adorá Señor ku nan voz. Ellas van a adorar al Señor con sus voces, van a cantar. I riba pianos nos tin nos ruman Sharon Frances. I huntu nos ta bai adorá Señor. Juntos vamos a adorar al Señor. I honra nos pastor. Amèn? Aleluya. E blanko ta kòrá, Dios mester. You were the word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ. Cuán hermoso su nombre es, cuán hermoso su nombre es, el nombre de Jesús, mi Rey. Cuán hermoso su nombre es, nada se iguala a él. Cuán hermoso su nombre es, no hay otro nombre. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? Majestuoso su nombre es, majestuoso su nombre es, el nombre de Jesús, mi Rey. Majestuoso su nombre es, nada se iguala a él. Majestuoso su nombre es, no hay otro nombre. That could not hold you. The veil torn before you. You silenced the voice of sin and grave. The heavens are roaring, the praise of your glory. For you are raised to life again. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. Duna nan un fuerte aplauso. Aleluya. Rumannan, no subestimá nos hóbennan adorando Señor. No subestimen a nuestros niños y jóvenes adorando. Esaki ta esnan ku mas ta wòrdu ataká Porque ellos son los que más dor son di enemigo. atacados I e ta por un el enemigo. privilegio pa wak nan adorá Señor. Amèn. Aleluya. Siguientemente, nos tin un video speshal ku e hóbennan Tenemos un video especial que los jóvenes a traha pa nos pastor. han hecho para nuestro pastor. Enjoy e. Disfruten. Boletin Extra! Ta un bes pa aña so esaki ta pasa. Pero mi tin un undercover reporter cu tin mas di e storia. Pa bo Shelly. Jurey, danki. Paso, laga mi wak si mi ta logra haña un par di mucha aki banda nan pa nos konta nan di e big evento aki, breaking news. Bonochi, bonochi. Mi tin un breaking news pa comparti cu bo. Bo tabata sa nos ta celebrando algo grandioso e luna aki? Polo, mi no tabata sa. Pastor ta haci aña. Polo, un, dos, tres, cuatro, cinco. Pero dicon cinco cla? Pasobra pastor gusta a cinco clapnan, e ta bisa danki p'e. Ah, bo sa no ta esei ta loke pastor kier mer. E ta dor ku e ta wak tin bia no tin hopi entusiasmo, anteorenan p'esei e ta bisa danki p'e sinku klap, pasobra eigenlijk e kier pa mas hende ekspresá nan entusiasmo den iglesia. Ah, oké, oké. Sarnita ashnami ku ta siendo algu diferente di ku normal. Laga mi check ku nechi ku ta sosodiendo. Bon tardi, bon tardi. Bo ta kere bo por a splika mi ki ta e motibu, rason o sirkunstansia ku bo bezig ta, ki bo ta bezig ta hasiendo? Mi ke kumpra un holoshi ku pastor sin pia. Un holoshi sin pia? Sí. Bo por a splika mi dikon? Bo semper ta bisa ku tempu ta bai lag'é. Ah! Bo sa no ta esei ta lokual ku pastor Germán. Lokual ku pastor Germán ta ku e tin asina hopi palabra di Dios pa kompartí ku nos tur, pero e no tin sufisiente tempu pa e logra kompartí tur lokual ku e kier. Pero hopi bunita gesto. Mami, si ta ki nos ta bai kumpra pa pastor? Si, konta mi, kiko nos ta bai kumpra? Un paki di Avir. Pero dikon? Pasobra pastor semper ta skibi su notanan riba un paki di Avir. Ah! Wel, manera bo por wak, anos ta basta excited kinan. Pastor, pabien, pasa un dushi dia. Bek pa bo, Joreen. Danki pa e reportahe, Shelby. Awel anos aki di Generation TV ta desea Pastor hopi, pero hopi aña mas di bida yen bendicion y cu e Pastor a enjoy Pastor su dia. Ata nos kinanan, Generation. Dilanti. Llamamos a la hermana Yurén, la líder de jóvenes, una de las líderes de jóvenes. Adelante. La directora de Generations TV. Ta hopi pret. Mi tin hopi bloopers tambe, pero e ta pret. No, nos kier di parti Generation TV y Generation Youth. Nos De parte kier, de Generations TV y la Juventud Generations. Bisa hopi danki. Queríamos darle las gracias Por e pasenshi cu nos. Por toda y la amor paciencia y pa el amor. juventud. Y mane Elisha bisa un Y paki di Avir. Y un paquete de hojas de A4, Pa como dijo pastor Elisha. sigui skibi tur pastor su Para que el pastor siga palabra, ¿no? escribiendo todo lo que escribe en esas hojas. Anto tambe um, algo ku nos ta share amor pele, ku Y ta un algo? kon bon kopi koffie. Que compartimos el mismo gusto, una buena taza de café. E ta ku su pe- su bon adem su mester graine in de permitosa kon pastor ke graine. No, hopi hopi danki. Muchas hopi gracias pabien y ainda. Di felicitaciones parti a nos U. tur, De Elisha, tur, Elisha, los jóvenes arriba trabajando en multimedia Masha, masha y danki. todos. Nos kier a yama nos ruman Eric Davelar y nos pastor Andilanti. Claro. Queríamos llamar al hermano Son Eric unos, Davelar son unos. y a los pastores y la pastora también adelante. Bon nochi, rumannan. Buenas noches, hermanos. Bunita, bunita rato ku nos por kompartí ku nos pastor. Con este Pastora bonito tambe. momento que podemos compartir con los pastores. Um, par di siman pasá, Algunas semanas atrás m'a wòrdu pidí pa trese un palabra. se me acercaron y me pidieron que trajera una, una palabra. So great, bai kas, kuminsá buska, paso mañan dos versíkulo, un den Tèstamènt Bieu, un den Nobo, anto nan ta kompletá otro. Y tremendo, al siguiente día una, vi una palabra en el Testamento Viejo, otra en el Nuevo, complementaban, chévere. Dos dia despues, Y dos días después m'a laga otro stèm kuminsá kishikimi. comencé a dejar que otra voz se me comenzara a, a hablar, a hacer cosquillas. I m'a duda si ta un palabra ku mi por duna un pastor. Y yo Nos pastor. dudaba que si esa palabra primera que tenía era una para entregarle a un pastor o no. Ken bo ta kere bo ta ku abo ta bai duna e palabra ei? Ken bo ta kere bo ta ku abo ta bai duna pastor e palabra Y ei? vino esa ese pensamiento que decía, ¿quién crees tú que tú eres que le vas a dar al pastor esa palabra? Dus sí, m'a duda un rato Y i sí, djei dudé m'a lucha kuné dos, tres dia. y luché 2 o 3 días con esto. E selebrashon a schuif un siman, dus Y no tabata la celebración se había movido una semana pa awe en bes di siman pasá. para hoy en vez de la semana pasada, ¿verdad? Dus, ok, dia èkstra pa buska. Entonces, bueno, eran más días extras para yo seguir buscando. Djaluna habri mi di no, mi no ta mirando nada otro, ta esei mes tin ku bai. Y yo llegó el lunes y decía, no veo nada más, va a ser esta misma palabra. Mi no por a haña e versíkulonan niun kaminda. Pero cuando fue a buscar esos mismos versículos, no los conseguía por ninguna parte. M'a buska mi laptop ariba abou. Y buscaba en mi laptop aquí y allá. M'a check tur mi kuentanan online. Y vi todas mis cuentas en línea a ver dónde fue que los vi. M'a buska tur schrift ku papel ku mi tin rònt ku mi ta tuma nota. Y veía todo libro, todo papel en donde yo hago apuntes y nada. M'a hera akusá mi kasá di a tir'é afó. Hera, Casi hera, mi no acuso a mi bai. esposa de que lo hubiera botado. A mí lo tiré afó. So nan, eh, sí, m'a tarda un rato, pero mi di, no, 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 esaki ta un atake ta. E enemigu no ke pa mi trese e palabra aki pa Y pastor. yo tardé un rato y eso y dije, no, pero eso es el enemigo ya que no quiere que yo le traiga esta palabra al pastor. So, m'a keda, ah, m'a keda buska. Quedé esperando, quedé buscando. Señor, si ta e mesun palabra ei. Y yo decía, Señor, si es esta misma O si ta palabra. otro, pero- O si es otra, pues, Yuda mi kuné. ayúdame con ella. Ta te djabièrnè anochi m'a hasi lo korekto, mi ta kere. Y creo que hasta el viernes en la noche vine a hacer lo que tenía que haber hecho, lo correcto. M'a pidi Señor pordon Le dije, Señor, perdóname pa a duda, por haber dudado la primera vez pa a duna e enemigu un chèns. y haberle dado así al enemigo una oportunidad. I m'a pidi esaki te djabièrnè anochi lat. Y eso era tarde en la noche, el viernes. Señor, si ta e versíkulonan ku bo a duna mi dos siman pasá. Y yo le dije, Señor, si eran los versículos que me Muéstrame diste hace un 2 semanas atrás, Mustra mi na unda nan ta. muéstrame en dónde están, Ami no sa unda pa buska porque mas. ya yo no sé en dónde más buscar. I si ta otro, Y si son otros versículos, falta dos dia, yuda mi. ahí faltan solo 2 días, ayúdame. Ruman, bo sa kon fiel Dios ta? ¿Ustedes saben qué tan fiel es Dios? M'a spièrta Me 5 di desperté madrugá, a las 5 de la mañana sabiendo eksaktamente unda e versíkulo. sabiendo exactamente dónde iba a conseguir los versículos. Wow. I asina sigur, Y así de seguro, mi di, danki Señor, Yo dije, bira otro banda pa sigui gracias un rato Señor, mas. porque ya sé dónde están, puedo seguir durmiendo. Me Pasó, fui al mi otro tabata lado. sigur, no Porque ya yo estaba seguro dónde estaban. I bèrdat, mas later m'a lanta, Y Cuando me desperté en verdad en sí, fui a ver, sí, ahí Bai estaban. wak e, sí, e tabata ei. Y vi y eran esos. E enemigu tabata rabiá ainda. Aún el enemigo estaba enojado. Ora mi ta hibando mi kasá trabou ayera mainta. Y ayer en la mañana cuando llevaba a mi esposa al trabajo, Riba rotonda, mi ta den e rotonda kaba. ya yo en la rotonda, estando en la rotonda, Tin un outo ta bin for Wayaca. viene un auto desde Guayaca. Mi ta wak e ta subi. Yo veo que sube la rotonda. Fine, mi no ta biniendo duro, dus. Yo dije, bueno, no vengo duro. E por pasa, mi ta pasa su tras. Y pues que pase, yo paso detrás. El a dal para meimei kaminda. Y decidió pararse en la mitad del camino. Kaminda ta mohá. El camino mojado. Mi ke brek i e outo kuminsá slip. Y yo quería frenar, pero se comenzó a resbalar el carro. Ta un rèk so mi tabatin riba e stür. Tenía solamente una mano en, la- en el volante. I mi no ta kere m'a pasa dies centimeter for dje outo. Y creo que no pasé ni 10 centímetros lejos de ese carro. Ah, bo ke sigui purba? No, e palabra ta bai wòrdu entregá. Y yo decía al enemigo, ¿tú quieres seguir probando? No, la palabra va a ser entregada. So, pastor, Entonces, pastor, manera mi a bisa dos versíkulo. como mencioné ya, son dos versículos. José uno, nuebe, eh, Josué uno, nuebe. Josué 1.9 I Romanonan diesun bintinuebe. y Romanos 11.29. Komo m'a i komo m'a wak ku nan ta kompletá otro, mi ta lesa full. Y como veo que se complementan, lo leeré completo. Kuminsando na Josué. Eh, voy a leer en Josué. Señor ta bisa, No ta ami a ordená bo? El Señor dice, ¿no fui yo el que te ordenó? Sea fuerte Sé i fuerte tene kurashi. y valiente. No tembla No ni temas desmayá. ni desmayes, Pasobra Señor bo Dios ta ku bo. porque el Señor tu unda Dios ku bo está bai. contigo a donde vayas. Pasobra e donnan Porque i los e yamada dones di y la Dios llamada de Dios ta irrevocabel. son irrevocables. Wow. So, pastor, Entonces, pastor, Pabien. felicitaciones. Hopi aña mas. Muchos años más de vida. Mi ke sera ku Y quiero cerrar. e e bendishon aróniko. Y quiero cerrar con la bendición arónica. Ku Señor bendishoná bo i Que el Señor honra te bo. bendiga y te honre. Señor hasi su kara resplandesé Que riba su bo. rostro resplandezca sobre ti. I tene misericordia di bo. Y tenga misericordia de ti. Ku Señor halsa su kara riba bo. Que sal, levante su rostro sobre ti. I duna bo pas. Y te dé paz. Gloria na Dios. Danki pa e tempu di honra aki, Nana. Este tiempo de honra. Mi ta apreci'é masha hopi mes. Lo aprecio mucho. I ta awe meinta i awe nochi. Es en la mañana y en esta noche. I den e ayuno tambe. Y también en el ayuno. Mi tabata kombersando ku Señor over di un algu ku falta den mi ministerio. Estaba hablando con el Señor tocante de algo que para mí falta en mi ministerio. Anto ruman ta trese akinan. Y el hermano lo trae aquí. Ok, i e dos ta kita klòp bèrdat? Y estos dos cuadran realmente. I foral Romanonan diesun bintinuebe. Especialmente Romanos 11, 29. Un ta yamada, e base, e otro ta Uno hasié. es la llamada, la base, y el otro es el hacerlo. I awe mi tabata den mi bòshi bukinan. Y hoy estaba yo en mis libros, I mi a montones de topa libros. ku Señor ta kòrda mi ku konfia mi pa e kos ei. Y recuerdo que Dios me confirmó que yo tengo que confiarlo a Él para eso. Ya, no tin nada ke ber ku piká, nada malu, e ta djis, e tin ke ber ku kresementu di e ministerio aki, e ke, e tin ke ber ku un otro nivel di ministerio. No tiene que ver con nada malo, no tiene que ver con pecado, sino tiene que ver con el crecer de este ministerio. Ok, pero ta rekerí, ya, fe pa bai na e siguiente nivel. Pero requiere fe para llegar al siguiente nivel. Y mirando con la llega na mi como confirmación, no tin marcha atras. Y mirando cómo llegó a mí como confirmación, no hay marcha Amén. atrás. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Ah, den tempu bosan lo ripará kiko ta di bia. Y en durante el tiempo van a ver y van a saber lo que es. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Um, danki pa e presentashon di e muchanan. Muchas gracias por la No ta presentación tuma de los nada niños. a la ligera. Yo no tomo nada a la ligera. Ora mi wak e muchanan presentá asina kinan. Cuando yo veo a los niños presentarse así, Mi ta mira ku e iglesia aki tin un futuro den e siguiente veo generashonnan. que la iglesia tiene un futuro en la siguiente generación. I e breaking news, e notisia di Generations Youth tambe. Y esa noticia Awesome! de la generación nueva también. I nos ruman Shalene ta destacando pisá. Y nuestra Ah? hermana Shalene está destacando. Apenas e tin tres siman den ministerio. Apenas tiene tres semanas en el ministerio. Gloria na Señor. Gloria Hopi al danki. Señor. Muchas gracias. I manera mi a bisa awe meinta. Y como ya dije en esta mañana, E regalo di mas grandi. El regalo más grande Ku un hende por duna un pastor. que una persona le puede dar a un pastor Ta su crecimiento den Cristo. es su crecimiento en Cristo. Regalo tur kos ta ok. Regalos son buenos, nada malo con regalos. Pero e regalo ku ami por drenta shelu kuné ta e memoria di sa ku bo a bini un dia den Cristo i bo a lanta den Cristo i bo ta kanando den loke Dios a yama bo p'e. Pero la Amèn. memoria con la cual yo puedo entrar al cielo es el recordar que viniste un día en Cristo y creciste en Cristo y estás caminando bien en Cristo. Esei no ta solamente mi kurason, esei ta ami i mi kasá, nos kurason pa No ku es boso. solamente mi corazón, pero es el corazón mío y de mi esposa para con ustedes. I danki pa yam'é erbei pasobra ami no por sin dje banda di mi i mi ta spera ku e tampoko. Yeah. Gracias por llamarla aquí porque yo no puedo sin ella al lado mío y yo tampoco puedo sin ti. Ah, ah, gloria a Ay. Dios. Amen, amen. Mi ke bisa boso, si mi mester muri nase bek, mi ta pidi Dios e mesun kasá. Gloria a Dios, hombre. Aunke ku mi ta tin hopi dolor di kabes den kuminsamentu pa dies aña, pero e ta bale la pena. Paso tur loke mi a pasa den, awe mi por us'é pa mi yuda otro. Amen? Amen, amen. Dios no ta laga nada pasa por nada, berdad? Gloria na Dios. Amen. Dios ta bon. Alright, rumannan, laga nos bai un tiki den algun anuncionan akinan. Bueno, vamos a entrar en algunos anuncios, mis hermanos. Nos kier a pidi boso oracion pa famia Heinze completo. Queremos pedir oracion para la familia Heinze completo. Ta kere tata di cria, no, tata pa respet, pero tambe welo, verdad? Padre, por respeto, pero también abuelo. El a bai dilanti, bai cu Señor, mi ta supone, anto ri nos ta pidi oracion pa henter e famia. Fue adelante para ir con el Señor y pedimos oración para la familia. Ok, forsa y Dios conforta boso. Mucha fuerza y que Dios los conforte. Tambe Asamblea dos a bai hopi bon mes. También la Asamblea 2 fue muy buena. Nos no a cab'é. No lo hemos terminado otra vez. Atrobe nos no a cab'é, dus nos a yega na e conclusion cu nos ta sigui te ora nos cab'é. Llegamos a la conclusión de seguir hasta terminarlo. Dus Asamblea 3 ta biniendo un día aki bek Queden den futuro. pendiente para Asamblea 3. Amen. Que la televisión lo va a pasar. Yes. Tambe nos ke sigui animá e mayornan, trese boso yunan pa Discoveryland, pa Oansa di Mucha, pero tambe Generations Youth. También queremos recordarle padres que traigan a sus hijos o sigan trayendo a sus hijos para lo que es la, los niños, la juventud y generación, generation. La juventud generaciones. Eso. Ok? E mucha no por educa su mes. E ta El depende niño di bo pa bo eduque. No se puede educar a sí mismo, depende de ti para que tú lo enseñes, lo animes Tin y un lo eduques. movimento nobo di Señor den nos departamento di mucha y hoben, bosan probecha e flow aki. Hay un mover nuevo en el, la, el departamento de niños y de la juventud, así que Aprovechense y traigan a sus hijos. Ok, dia ocho di februari tambe rumannan. El ocho de febrero Nos tin también. dos evento hopi importante di adoracion. Tenemos dos eventos muy importantes de adoración. E prome un, dus mi ta papiando di Chantal Huibrechts su ministerio. Estoy hablando del ministerio de Chantal Huibrechts. Nos tin e graphic Arsan, please. E prome un ta e Worship Conference. El primero es la conferencia de. adoración. Esei ta di nuebe or i meinta pa un or i merdia. Eso es de nuebe a uno de del mediodía, nuebe de la mañana, uno del mediodía, sábado ocho. Meramente diasnan a keda atras. Son algunos días que faltan para eso. E konferensia aki tin un kosto mará na dje. Esta conferencia tiene un costo. Tur informashon ta den e link di registrashon. Toda la información está ahí en el link. No solamente e ta pa e worship team den su totalidat. No solamente es para el equipo de adoración o los equipos de adoraciones. Vooral músikonan. Especialmente músicos. Esnan den sonido, tur eseinan. Los que están en sonido y todo eso. Bo no por ehersé e talento ei sin sa pakiko bo ta hasiendo. Ta kuminsá ku adorashon. No puedes ejercer ese ministerio sin saber cómo lo tienes que hacer y empieza con adoración. Si bo no tin un kurason di adorashon, anto bo ta djis dunando un show. Si no tienes corazón de adoración, entonces estás dando un show. Ya, anto pa e worship team, Dios a yama nan pa nan ador'é den spiritu i bèrdat. Y First. para el equipo de adoración, Dios lo llamó primero, los llamó primero para adorarlo primordialmente. Pero tambe e ta hopi importante pa e pueblo di Dios komprondé kiko adorashon ta. Es muy importante también para que el pueblo de Dios entienda lo que es la adoración. Ta p'esei e konferensia aki ta hopi importante. Por eso esta conferencia es muy importante. No keda sin bin. No quedes sin venir. Dis ku e djasabra ei apart'é pa Señor. Toma ese sábado, apártalo para el Señor. I e di dos evento ta ocho or, shete or i mei di anochi. Segundo evento empieza a las siete y media de la noche. I esei ta un anochi di adorashon. Y es una noche de adoración. I e ta kompletamente grátis. Completamente gratis. I bosan tur ta bon biní. Están bienvenidos. Bo por invitá un hende tambe i Puedes tres'é. invitar también a una persona y traerlo. I tur esaki ta bai sosodé aki den nan Y mes. todo eso va a pasar aquí mismo en la sala. Amén. Amén. Gloria na Señor. Gloria al Mi Señor. no tende ni, cin- ni un, ni dos, ni cinco aplauso. Amén. Gloria. anyway. I dia 9 di febrüari, um, Chantal Huybrechts ku su tata ta bai ta ministrando meinta, den servisio Y el meinta 9 de aki den febrero GSCC. ella va a estar adorando y su papá va a estar dando la palabra de Dios aquí en GSCC. Tambe nos ta 9 de la kòrda mañana. boso ariba e kampamentu Nehemías. También queremos recordarle el campamento Nehemías. I nos ke pasa un video. Queremos pasar un video. Djis pa boso wak um, e eksperensia via algun potrètnan ku nos tin den e último dos añanan na e kampamentu. Pueden ver las fotos para tener una experiencia de cómo, cómo va a ser el campamento. Estos son los últimos dos que hemos tenido. Ok, laga nos wak. Luces. Esaki ta na Baby Beach. Gloria a Dios. Gloria a Dios. E potrètnan ta papia pa nan mes. Las fotos hablan por sí mismo. I awe nochi tin e oportunidat pa boso registrá di bia pa e kampamentu. Esta noche hay la oportunidad para poder inscribirse para el campamento. M'a komprendé ku awe meinta diesinku tènt a registrá kaba. He entendido que Esei esta ta hopi bon. mañana se registraron 15 carpas. Y solo tenemos lugar para 30 carpas. Ok, dus Así hasi que lié. regístrense rápidamente. Busca bo tent lié tambe serka Busca su carpa rápidamente con Marlene Marlene. Agencies. Marlene lo busca de los Estados Unidos para ustedes. Pueden Ok. escoger, hay modelos. Yes. Ok, tin wifi, tin airco, tres piso, depende di bo ke, tin tur kos. Bueno. Amen. All right, comedor Los no precios a, también lo consiguen con ella. Yes. Comedor no a habri awe dor di e celebracion cu nos tin. Comedor no abrió hoy por medio de la, Dus la nos a move e mesun celebración esta. cuminda pa otro siman. Pues la misma comida va a ser hecha la otra semana en vez de esta semana. Ruman Shirley ta back, el a bin back for di Griekenland. La hermana Shirley regresó de nuevo. Of ta Groenland. Zeeland. Koudland in ieder geval. El a bin for Kikkerland back. Anto boso por hasi boso pedido cerca dje. Pueden hacer sus pedidos con ella. All right. Bueno, nos ta cla pa ofrenda. Estamos listos para la ofrenda. Y nos ta mira cu atrobe e tempo ta core bay. Y vemos que otra vez el tiempo vuela. Aha. Tuma tanten cu rumannan ta prepara, nos ta Mientras que los hermanos se bay haci preparan, oracion. vamos a hacer la oración, por favor. Prome cu esey, Y antes con, que nos eso, a cuminsa cu simia 250. también hemos empezado con la semilla 250. E tin cu ber cu e pago mensual di e lugar aki. Tiene que ver con el pago mensual de este lugar. Nos mester haci esaki un tiki mas ainda. Tenemos que hacer esto un poquito más todavía. Pronto nos ta bay tin e prome proyecto pa bay completamente sostenibel sin cu tin cu depende riba benta di cuminda, simia, ke tipo di cosnan. Y pronto vamos a tener el primer proyecto donde podemos salir de hacer comida, ventas de esto y aquello para poder sostenerse a sí mismo. Amen. Amén. Nos ta sigui ora. Así que sigan orando. Y sigui participa. Y sigan participando. Nos tin un team cu nos ta yama Simia 250. Tenemos un equipo que lo llamamos Semilla 250. Esaki ta ruman Indira. La hermana Indira. Efecto di edad. Ruman Indira y ruman Irene y ruman Adeline. La Nan tres hermana ta den team. Irene y la hermana Adeline que empezaron con esto. Ellos son el equipo que trata con todo esto. Con ellos pueden conseguir más información. Awero, no bay cas, laga nos come e bolo di esun casi 36 aña. Vamos a, Anto. ahorita no vayan directo a casa, pero comamos un pedacito de torta, un poquito de cosa para beber y para también así poder estar juntos un rato y así la hermana también puede explicarle más si quieren saber. Comiendo e bolo. Y comiendo la torta. Fat free, gluten free. Bo ta duna nan un chance pa nan explica bo di semilla 250. Te, le das un chance para que te expliquen la semilla, para que compres tu ticket del concierto. Ticket di Chantal Huibrechts, conferencia de adoración Conferencia también. y también camping. Puedes inscribirte Y para el camping, camping. ¿ok? Bueno, Van a hacer y así aquí hacemos junto. un poquito de fellowship, Correcto. comunión. All right. Doesn't have to be too long. It's just No, effective. no good tiene que ministry. ser largo, puede ser corto, pero efectivo. Y ahora que nos ta na comienzo di aña ainda. Recuerden que estamos en comienzo del año. Obediencia den dunamento ta hopi importante. Tu obediencia en el dar es muy importante. Diezmo, Diezmo, ofrenda, ofrenda y primicia. Y primicia. ¿Ok? Bueno, En nombre de Jesús. en el Láganos nombre orar. de Jesús. Tata, danki. Padre, gracias. Tur e cosnan bon. Para todas las cosas buenas. Abo ta permiti nos biba. Que tú nos Den permites bo presencia. vivir en tu presencia. Bendiciona bo pueblo, awe. Bendiga tu pueblo hoy, Señor. Ricamente y Ricamente y grandemente. grandemente. Segun nan duna. Conforme dan. Señor Dios. Señor Dios. Habri e portanan y Abra ventana di las cielo. puertas y ventanas del cielo. Bendiciona nan di tal forma. Bendígales de tal forma. Cu esaki ta bira algo sobreabundante. Que esto se convierte en algo sobreabundante. Y laga nan duna bo honra. Y que te den toda Y la gloria honra y den tur toda cos. la gloria en todo. En nombre de En Jesús. el nombre de Jesús. Amén y amén. Amén y amén. Rumannan por bin dilanti. Los hermanos pueden pasar Y adelante presentar su ofrenda y al presentar Señor. su ofrenda al Señor. Gloria na Dios. Ban duna Cristo un fuerte aplauso, rumannan. Aleluya. Gloria a Dios. Vamos a darle a Cristo un fuerte aplauso. Aleluya. Ketu bai nos ta den e serie Mi Konosé Bo Obranan. Todavía estamos en esa serie que dice Conozco tus obras. I awe nos ta bai hasi un énfasis ariba loke ta obediensia. Y hoy vamos a hablar y hacer un énfasis sobre la palabra Awe meinta lo nos que a es papia di obediencia. sakrifisio. Esta mañana habíamos hablado de sacrificio. Si bo haña chèns, skuch'ele. Si consigues un chance, Serie escúchalo aki si ta no lo hopi viste, importante. porque esta serie es muy importante. I awe nochi nos ta bai papia di Y esta noche obediensia. vamos a hablar de obediencia. I e kurason tras di e serie aki. Y el corazón detrás de esta serie Ta pa nos identifiká tur forma es di para sterilidat den nos bida. identificar toda forma de esterilidad en nuestras vidas. Pa sigui nos presentá obranan di kalidat Para dilanti así di Señor. poder presentar obras de calidad delante del Señor. Amèn. Amén. Dus nos ta bai habri ku un Samuel diesinku versíkulo bintidos. Vamos a abrir con Primera de Samuel 15, 22. I nos ta bai kuminsá habri e tema di obediensia. Y vamos a empezar con el tema obediencia, o la te- el tema obediencia. Sí. I Samuel a bisa, Akaso Señor tin mes tantu delisia den ofrendanan kimá i sakrifisio i sakrifisionan ku den obediensia na e bos di Señor? Mira, obedesé ta mihó ku sakrifisio. Highlight esei. Obedesé ta mihó ku sakrifisio, i skucha ta mihó ku vèt di karné chubatu. Pero Samuel respondió, ¿Qué es, el, es lo que más le agrada al Señor? ¿Tus ofrendas quemadas y sacrificios? ¿O que obedezcas a su voz? Escucha, la obediencia es mejor que el sacrificio. Subrayen eso. La obediencia es mejor que el sacrificio. Y la sumisión es mejor que ofrecer la grasa de carneros. Gloria na Dios. Tata, Gloria danki a pa bo Dios. palabra. Padre, gracias por tu palabra. Ora bo palabra wòrdu lòs. Cuando tu palabra es soltada, Nos ta ora pa kada kurason ta fértil. oramos para que cada corazón lo pueda recibir Prepará. en una tierra fértil y preparada. Risibí e simia di bo Para palabra. recibir la semilla de tu palabra. I laga esaki bini bèk shen bia mas tantu. Y que esto se devuelva cien veces más. Den transformashon. En Den transformación. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Amèn i amèn. Amén y amén. Boso por tuma asiento. Pueden tomar asiento. Hopi bia nos ta pensa ku un persona ku ta sakrifiká. Muchas veces pensamos que una persona que se sacrifica. Ta mas ku unu ku ta obedesé. Es más que uno que obedece. Ora nos tende e palabra sakrifisio. Cuando oímos la palabra sacrificio. Mesora ta bini imágennan na nos mente di sufrimentu i asta pièrda. Viene imágenes de de sufrimiento y hasta de pérdidas. I obediencia. Y obediencia. Ora nos skucha e palabra obediencia. Cuando escuchamos esa palabra obediencia. E ta zona manera mas leve. Suena como que más leve. I e ta hasta zona menos demandante ku sakrifisio mes. Hasta suena menos demandante que la palabra sacrificio. Hopi bia nos den e realme humano. Muchas veces nosotros en este realme humano. I e ta e ta asina, normalmente nos ta kalifiká sakrifisio komo algu mas ku obediensia. Y es así porque los humanos cualificamos lo que es un sacrificio más que la obediencia. Pero nos ta wak den e Palabra di Dios. Pero vemos en la palabra de Dios. Profeta Samuel papiando ku rei Saul. El profeta Samuel hablando con el rey Saúl. I akinan e ta ekspresando. Y aquí él está expresando. Sabiduria infinito di Dios. Sabiduría infinita de Dios. Bisando ku obediensia. Él está diciendo que la obediencia. Ta mas ku sakrifisio. Es más que el sacrificio. E palabra mas. Esa palabra más. Ta nifiká mas grandi. Significa más grande. Preferí. Preferido. Un vershon mehorá. Una versión mejorada. Superior. Superior. Avansá. Avanzada. Mas akseptabel. Más aceptable. Mas faborabel. Más favorable. Di mas kalidat. Y de más calidad. Mas deseá. Más deseada. Amen? Amén. Esei e ta bisa einan. Eso es lo que él dice ahí. Dus e obranan ku ami tin ku hasi pa Señor. Pues las obras que yo tengo que hacer para el Señor. Ta nifiká mas pa Señor. Significa más para el Señor. Ora mi hasi nan for di obediensia. Cuando yo lo hago desde el punto de vista de obediencia. Kompará ku sakrifisio. En comparación con el sacrificio. Esaki no ke men ku sakrifisio ta malu. Eso no significa que el sacrificio es algo malo, De no. echo, awe meinta nos a papia di sakrifisio. De hecho, esta mañana estuvimos hablando del sacrificio. Pero awe nochi nos ta mira algu mas superior. Pero esta noche estamos viendo algo más superior que el Den sacrificio. sierto kasonan ku nos ta bai wak un disa kinan. En ciertos casos que vamos a ver en unos minutos. Obediencia ta riba sakrifisio. La obediencia está sobre el sacrificio. Por ehèmpel. Por encima. Sakrifisio. Sacrificio. Ta algu ku nos por analisá. Es algo que podemos analizar. Ta algu ku nos por kalkulá. Es algo que podemos calcular. E ta algu ku nos por prepará nos mes p'e. Es algo que nosotros nos podemos preparar para hacerlo. I djei nos ta hasié. Y luego lo hacemos. Pero obediencia no. Pero obediencia no. Obediencia ta otro kos. Obediencia es otra cosa. Dus, por ehèmpel, nos por Pues- menshoná seis pa shete diferente kasonan. Por ejemplo, voy a mencionar seis a siete diferentes casos. I e promé un ta esaki. Y la primera es esta. Ku e ta mihó pa obedesé sin ku bo ta komprondé e kos kompletamente ku sakrifisio. Es mejor obedecer, aunque uno no entienda por qué debe de obedecer, eso es más que hacer un sacrificio. Ban lesa Juan shete djeshete pa nos wak esaki bon. Vamos a leer Juan 7, 17 para entender esto bien. E ta bisa ki nan si un hende kier hasi Dios su boluntat, e lo sa di e siñansa si ta di Dios e ta òf ta di si ta mi mes ta papia. Todo el que quiere hacer la voluntad de Dios sabrá si lo, lo que enseñó proviene de Dios o solo hablo por mi propia cuenta. Laga nos les'é atrobe. Vamos a leerlo una vez más. Si un hende ke sa si algu ta e boluntat di Dios, e ta hasié i djeinan e lo sa. Si alguien quiere saber si esto es la voluntad de Dios, primero lo hace y luego va a entenderlo. Bo sa komprondé ki ta O va a skibí? saber que lo hizo. Hopi bia nos ta hasi algu. Muchas veces hacemos algo. Paso nos ke komprondé e algu. Porque queremos entender ese algo. Pero aki ta bisa bo. Pero aquí te dice. Si tanten bo no hasié. Sigue. Lo bo no komprondé kiko e ta. Mientras no lo hagas, no vas a entender lo que es. Dus tin sierto kosnan. Hay ciertas cosas. Ku mi tin ku konfia Dios pa obediensia. Que tengo que confiarle a Dios que lo hago en obedencia. I den e hasi di e kos ei. Y mientras lo hago. E ora mi ta komprondé. Entonces voy entendiendo. E ora mi ta gar'é. Entonces lo agarro. Ma si mi no hasié. Pero si no lo hago. Mi ta bai keda sin komprondé. Voy a quedar sin entender. E ta rekerí un eksperensia. Requiere una experiencia. Hasiendo algu. Haciendo algo. Di parti di Dios. De parte de Dios. Ku bo no tin niun konosimiento di dje. Que no tienes ningún conocimiento de ello. Amen. Amén. Dus e ke men hasi mi boluntat sin konosimiento di kiko e ta. Eso significa hacer mi voluntad sin conocimiento de lo que es. I Dios ta bisa ku nan esaki ta mas. Y Dios dice que eso es más. Ku e sakrifisionan ku bo ta hasi sabiendo. Que los sacrificios que haces bajo conocimiento. Nos a komprendé? Entienden? E di dos. Segundo. Ta ku e ta mihó pa obedesé su boluntat. Es mejor hacer su voluntad o obedecer su voluntad. Ku naturalmente lo bo no hasi ku sakrifisio. Es mejor obedecer su voluntad que hacer un sacrificio. No. Ami ta formul'é fastioso. Sí, bo ta formul'é bruá. E ta mihó pa obedesé su boluntat. Es mejor obedecer su voluntad, sigue. Haciendo-e. Haciendo. De un forma ku no ta natural. Haciendo su voluntad Pa de una mi. forma que no es natural para mí. Ku sakrifisio. Que ir y hacer el sacrificio. Ok, awor mi ta expliqué mihó. Ahora lo voy a Lucas explicar mejor. 22, 42. Lucas 22, 42. No ta papia nada si e no ta basá riba e palabra di Yo Dios. no digo nada que no está basado en la palabra de Dios. Aki ta Hesus. Aquí habla Jesús. Tata, si ta bo boluntat, kita e kopa aki for di mi, sin embargo, no mi boluntat, ma di bo sosodé. Padre, si quieres, te pido que quites esta copa de sufrimiento de mí. Sin embargo, quiero que se haga tu voluntad, no la mía. Kiko tabata pasando akinan? ¿Qué estaba pasando aquí? Esaki ta net promé ku Hesus mester bai muri pa nos na krus di Kalvario. Esto es justo antes que él tenía que morir por nosotros en la cruz del Calvario. E no tabata natural pa el a obedesé muri pa malbadonan. No era natural que él simplemente se diera a morir, E no ta hacer tin este sentido. sacrificio por los malvados. E no No, a nase for di dje pa hasié at all. no nació de él para El a hacerlo. lucha ku e desishon aki. Él luchó con esta decisión. Pero wak e di dos parti di e versíkulo aki ku ta importante. Pero mira la segunda parte del versículo que es muy importante. Señor, Señor, mi no ke hasié. yo no lo quiero hacer. Mi ta odia pa bai hasié. Odio hacerlo. Muri pa bon hende, ok, pero e hendenan aki, Morir por buena gente, ok, pero para esta gente nan ta malbado. son malvados. Mi no ke muri pa nan. No quiero morir E por no ta ellos. nase den mi pa muri pa No nan. nace de mí para Ma hacerlo. no mi boluntat sea Pero así, mas no Señor. mi voluntad, Ma esun Señor, di bo wòrdu así. Pero que sea tu voluntad que sea hecha. Ora bo ta puntra bo mes, pero kon bin Hesus ta tin e lucha aki? Entonces tú te preguntas, pero ¿cómo tenía Jesús esta lucha? Hesus ta 100% hende i 100% Dios. Porque ahí era 100% persona, humano y 100% Dios. El a kis pa bin aki bou komo ser humano. Escogió a venir aquí abajo como humano. Pa amor pa mi pa bo. Por el amor por ti y por mí. E eksperensia di ta den karni tabata unu nobo p'e. Experiencia de estar en la carne era algo nuevo para él, de ser un humano. El a kis pa kòrta e echo ku e ta Dios, Filipensenan dos, seis bien bou. Cortó el hecho de ser Dios. Él escogió para hacer eso. I el a keda obedesido totalmente bou di e kapasidat humano. Pero, y, y quedó obedeciendo a Dios totalmente bajo la capacidad humana. Su obediencia tabata asina severo ku el a bai te na morto. Su obediencia fue tan severo que lo hizo hasta llegar a la muerte. Pero tabata un proceso p'e mes. Pero fue un proceso para él Loke mismo. ami abo ta sinti den karni, e tambe a sintié. Lo que tú y yo sentimos en la carne, él también lo sintió. Pero e diferencia ta, ami abo a peka, e nunca a La peka. diferencia es que tú y yo hemos pecado, pero él jamás pecó. Wak Hebreonan sinku ocho. Mira Hebreos 5:8. Gloria na Dios. Anke ku e tabata Yu ku hoofdletter Y, esei ke men ku e tabata un ser divino, anke e tabata Yu, el a siña obediencia dor ku e tabata na Ritz-Carlton. No, el a siña obediencia dor di e kosnan ku el a sufri. Aunque era hijo de Dios, Jesús aprendió obediencia en el Ritz-Carlton. No, ahí dice, por las cosas que él sufrió. Bo ke ta un yu di Dios? ¿Quieres ser un hijo de Dios? Bo ke kana den lo sobrenatural? ¿Quieres caminar en lo sobrenatural? Bo ke bai di gloria pa gloria? ¿Quieres ir de gloria en gloria? Ok. Ok. Dios ta bai test bo den pordon. Ahora Dios te va a probar en el, da, en el perdonar. So papia di pordoná manera Hesus ta un kos, pero yega na e lugá di hasié manera Hesus ta dos diferente Porque eksperensia. hablar del perdón como Jesús es fácil, pero llegar a perdonar realmente es otra cosa. Hacerlo es otra cosa que hablar. Anto esaki Hesus ta tin lucha kuné. Y esto, Jesús tenía lucha con esto. I esaki nos tambe tin lucha kuné. Con esto nosotros también tenemos lucha. Pero nos tin ku yega na e lugá di Hesus. Pero tenemos que llegar al lugar como llegó Bisando, Jesús. Señor, anke mi no ke. Diciendo, aunque yo no quiera, Anke mi no ta komprondé. aunque no entiendo, Anke ta bai kontra di tur mi sentidonan natural. aunque va con, en contra de todos mis sentidos naturales. No laga mi boluntat wòrdu así, pero no laga mi esun voluntad di sea bo wòrdu hecha, así. pero que Aleluya. sea la tuya que sea hecha. Aleluya. Amen. Amén. Awe mainta m'a duna testimonio di nos matrimonio. Esta mañana he dado testimonio de nuestro matrimonio. Den e buki di hende hòmber e no ta natural. En el libro de los hombres no es natural. Pa bo konfesá e sekretonan di bo piká. Para que confieses los secretos de tus pecados. Bo tin e buki di hòmber i awor tin un otro un buki ku yama e buki di mujeriego. Tienes un, un libro de hombre y otro libro que se llama libro de mujeriego. Den e realme ei. En ese realme. Bo kosnan. Tus Ta cosas. keda na Las Vegas. Se quedan en Las Vegas. Nan no ta bai un kaminda. No se van a ningún lado. Tin hende hòmber aki den ku ta kòrda e koi. Hay hombres que recuerdan esas cosas aquí. Pero e palabra di Dios Pero la palabra de Dios ta bin direktamente kontra di e bukinan aki. viene directamente en contra de estos libros. Wak Proverbiosnan 28 versíkulo 13. Mira por Proverbios 28, 13. Naturalmente nos ta asina aki. Naturalmente somos así. Pero Dios ta bisa no. Pero Dios te dice, no, Bo a stòp di ta natural. tú ya no eres natural. E dia ku bo a aseptá Kristu komo bo Señor i Salbador, Desde el día que tú aceptaste a Cristo bo ta como tu den e Señor y mundu aki, Salvador, pero ya bo no ta di e mundu aki. estás en este mundo, pero tú ya Bo no tabata eres un de este ser mundo. natural, pero awor bo ta sobrenatural. Eras un ser natural, pero ahora eres un ser sobrenatural. Esun ku skonde su pikánan, ai, oh, kiko a pasa? Lo no prosperá. Ma esun ku konfesá i laga nan, lo haña miserikordia. Los que cubren sus pecados no que no prosperarán, pero si los confiesan y los abandonan, recibirán misericordia. Boso ta aki. Awe meinta. En esta mañana. Mi a testifiká. Yo testifiqué. Ku hopi trempan Dios a pone nos na prueba di obediensia. Que en una edad muy temprano en Cristo nos puso a la prueba de obediencia. Mi di, ami ta bai pèrdè e muhé aki. Yo dije, voy a perder esta Mi mujer. abri e bukinan aki. Si yo abro estos Chao libros. pescao. Chao pescao. Nèt awor ku mi kier, nèt awor mi ta bai pèrdè. Justo ahora que la quiero, justo ahora voy a perderla. Pero e Palabra di Dios ta mustra. Pero la palabra de Dios me muestra. Ku si bo tene n'e pikánan aki komo sekreto. Que si tú te agarras de esos pecados como secreto. E pikánan aki. Estos pecados. Ta bira kanser. Se convierten en cáncer. Den bo matrimonio. En tu matrimonio. Hasta bo salud. Hasta en tu salud. Hasta den bo karera. Hasta en tu carrera. Bo ke bai dilanti. Quieres progresar. Pero bo no ta bai dilanti. Pero no vas a Pasobra progresar. enemigu tin un derecho legal. Porque el enemigo tiene un derecho legal. Ariba e kos ku bo ta skonde ei. Sobre esa cosa que estás escondiendo. Ta p'esei Dios ta bisa bo. Por eso Dios te dice. Si bo sigui skonde kos. Si sigues encubriéndolo. Bo no ta bai prosperá. No vas a prosperar. Yes. Ma si bo konfes'é i stòp e. Pero si los confiesas y los Ami lo tin abandonas. misericordia ku bo. Yo tendré misericordia Enemigo contigo. ta bin purba kita kosnan fe bo, pero e no por. El enemigo tratará de quitar cosas de ti, pero no Paso podrá. mi gracia ta suficiente pa bo. Porque mi gracia será Mi suficiente para poder ti. ta bira perfecto. Mi poder se será perfecto. Den bo debilidad. En tu debilidad. Amén. Tin hende Amén. aki den. Hay personas aquí. I e otro kos ku nos a bisa awe mainta ta. Y la otra cosa que dijimos esta mañana Ku tin fue dos fundeshi. que hay dos fundamentos. Ami tatin un fundeshi di santu. Yo tenía un fundamento de, de arena. Tantu mi bida. Tanto mi vida. I tur otro kos ku mi ker a hasi. Y toda otra cosa que quería hacer. Mi a pone nan riba un fundeshi di mentira. Los construí sobre un fundamento de mentira. Di engaño. De engaño. I despues bèrgwensa. Y después vergüenza. I miedu. Y, y miedo. I yen di e kosnan ei. Y muchas de esas I cosas. Señor a bisa no. Y Señor dijo no. Mi yu ta e roka di bo bida. Mi hijo es la roca de tu vida. Bo tin ku kita e fundeshi ei i pone un nobo. Tienes que quitar ese fundamento Unu ku de ora arena diluvio di bida bini. y pon, poner uno nuevo de roca que cuando Mil ta kai pa aki banda, 10,000 ta kai pa aya banda, pero abo ta keda pará firme. Cuando el diluvio de vida viene, mil cae por este lado, 10,000 cae por el otro lado, pero tú te quedas ahí firme parado sobre mi roca. Amén. Amén. Dus ki Dios ta bisa nos? Pues, ¿qué es lo que Dios nos dice? Obedesé. Obedezcan. No, no mester tin miedu. No tenemos que tener miedo. Bo no mester tin bèrgwensa. No tienes que tener vergüenza. I esaki mi no a sak'é di niun kinderuurtje, esaki ta nos bida. Eso no lo saqué de ninguna caricatura. Morto Esto es espantá. nuestra nuestra vida. Pero m'a Asustadísimo. Pero m'a trese kosnan dilanti. Pero traí las cosas hacia adelante. I mi ta duna Dios danki. Y le doy a Dios gracias. Ku mi ta na bida ainda. Estoy vivo todavía. I ku niun hende. Y que nadie. No por bin ku un historia. No puede venir con una Ku mi no a historia kont'é kaba. que no la, le he contado ya. Ta hopi importante. Es muy importante. E kosnan spiritual. Las cosas espirituales. No ta natural. No son naturales. Nan ta sobrenatural. Son sobrenaturales. Boso ta aki. Están aquí. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Obedesé. Obedecer. I Dios Lo lòs miserikòrdia riba Y bo. Dios soltará misericordia sobre tu vida. Aleluya. Aleluya. E di tres kos. La tercera cosa. E ta mihó pa obedesé instrukshonnan. Es mejor obedecer instrucciones. Ku bo no ta djakuerdo kuné. Que no estás de acuerdo con ello. Ku sakrifisio. Con sacrificio. Por ehèmpel, Abraham. Por ejemplo, Abraham. Pakiko Dios ta pidi mi mi úniko yu despues ku mi a warda pa e yu aki ku monton di promesanan na mi di shen aña? Por qué Dios me pide que yo entregue a mi único hijo después de esperar 100 años para poder tener este hijo de promesa? Boso ta aki? Están aquí? Ora nos wak kiko nos ta papiando di dje akinan. Es para ver de qué estamos hablando. Dios ke ègt duna nos un komienso nobo. Dios realmente quiere darnos un Dios comienzo kier nuevo. pone nos ariba un plataforma limpi, bon, sólido. Quiere ponernos sobre una plataforma limpia, buena, nueva, sólida. I si bo ta stima Dios, bo ta hasié. Si amas a Dios, lo harás. Pasobra su palabra ta bisa, si bo ta Porque stima su mi, palabra dice, si bo me ta amas, obedesé mi. me obedecerás. Amen? Amén. Dus mes lié bo hasié. Pues mas rápido que lo haga. Mes lié tambe lo bo mira ku bo lo bira fruktífero. Así tan rápido vas a ver que vas a ser Tur área fructífero. seku den bo bida. Toda área seca en tu vida. Ta kuminsá haña nivelnan di awa spiritual. Gloria na Dios. Empezarán a tener niveles Amén. de aguas espirituales. Gloria a Dios. Amén. Entonces Abraham probablemente Pues Abraham probablemente a tin un problema somewhere tuvo un problema ku alguna Dios parte ta kita e úniko yu ki fech'é. que Dios quería quitar ese único hijo de él. I wak Génesis 22, dies te ku diesdos. Mira Génesis 22, 10 hasta 12. Abraham a saka su man, kohe e kuchú pa mata su yu. Y Abraham tomó el cuchillo para matar a su hijo en sacrificio. Ma e angel di Señor a yama i bis'é for di shelu, Abraham, Abraham! I el a bis'é, Atami aki, Señor. En ese momento el ángel del Señor lo llamó desde el cielo, Abraham, Abraham. Sí, respondió Abraham, aquí estoy. 12. 12. I Señor a bisa, No pone man riba e mucha i no hasié nada, pasobra awor mi sa ku bo ta teme Dios, komo ku bo no a ninga ninga mi bo yu, bo úniko yu. No pongas tu mano sobre el muchacho, dijo el ángel, no le hagas ningún daño, porque ahora sé que de verdad temes a Dios. No me has negado ni siquiera a tu hijo, tu único hijo. Sa ki a bini? Esto vino. Despues ku Abraham a mustra Señor. Después de que Abraham mostró al Señor. Ku e prueba aki. Que esta prueba. Anke mi no ta di akuerdo. Aunque yo no estoy de acuerdo. Obediencia. Obediencia. Ta mas importante ku Es más sakrifisio. importante que el sacrificio. Bisa ku bo ta obedesé Dios. Decir que obedecemos a Dios. I ku bo ta prepará pa obedesé Dios. Y que estás preparado para I papia obedecer a yen Dios. kos bunita. Y hablar muchas cosas bonitas. No ta bisa Dios nada. No le dice a Dios nada. Te ora. Hasta Bo que pasa e prueba. pases la prueba. I e prueba ta simpel. Y la prueba es simple. Bo ta kuminsá na e banda aki. Empiezas de este lado. I Dios ke wak bo yega na e otro banda. Y Dios quiere verte llegar al otro lado. Kuminsá prueba i lag'é na mitar. Empezar la prueba Na y un dejarla a la cuart. mitad, a un cuarto. Òf na 99.9% di e trayektoria no ta sufisiente pa O el Dios. 99.9 de la tar- de la trayectoria no es suficiente para Dios. Dios a warda te ora e machete probablemente tabata hopi serka di e yu, p'e bis'é, Wanta. Dios esperó que el cuchillo estaba muy cerca del niño para decir, espera. Dios a wak su motivashon di kurason. Dios vio su Dios a motivación, su wak ke tabata corazón. prepará pa hasié. Dios vio que estaba preparado Dios a para pon'é hacerlo. na prueba. Dios lo puso a prueba. De echo, ta pará skibí den versíkulo uno. De hecho, está escrito en el versículo 1. Laga nos wak e. Vamos a verlo. Aleluya. Génesis 22, 1. No, no, okay. Awor a sosodé ku despues di e kosnan aki, Dios a pone Abraham na unda? Na prueba i a bis'é, Abraham, i el a bis'é, Atami aki, ante nan el a bis'é, Prepará e yu pa mi bai sakrifik'é. Tiempo despues Dios probó la fe de Abraham. Abraham, lo llamó Dios. Sí, respondió él, aquí estoy. Eso era cuando Dios empezó a decirle que tenía que hacer el sacrificio. Dus entregar a su hijo. Abraham mester a obedesé instrukshonnan ku probablemente no tabata di akuerdo kuné. Pues Abraham tenía que obedecer instrucciones de Dios que probablemente él no estaba de acuerdo con ello. Pero ban trese esaki awor den nos bida. Pero vamos a ponerlo ahora en nuestra vida. Paki mi tin pordoná un hende malbado? ¿Por qué tengo que perdonar a una persona malvada? Un hende ku a hasi kosnan horibel. Alguien que hizo cosas horribles. Pakiko mi tin ku pordon'é? ¿Por qué lo tengo que I perdonar? tin bia. Y a veces, Pasobra bo tin rabia riba e hende porque tienes rabia ku en a hasi esa kosnan persona horibel, que hizo cosas horribles, abo tin bai pidié pordon a veces tú tienes que ir a pa e pedir perdón rabia para esa ku bo rabia tin den bo kurason pa e kosnan malu ku el a hasi. que tú tienes en tu corazón por esas cosas malas que él Oh my hizo God. o esa persona hizo. Esaki ta un bon kos pa nos ta den desakuerdo ku Dios kuné. Esto es una buena cosa para estar en desacuerdo con Dios. Gloria na Señor. Pordon, Perdón, ora bo pordoná, cuando tú perdonas, manera Cristo a pordoná bo, así como Cristo te ha perdonado a den ti, tempu en el tiempo, lo bo o con el descubrí tiempo descubrirás ku pordon ta superior ariba vengansa. que el perdón es superior a la venganza. Pasobra ora un hende hasi bo malu, Porque cuando alguien te hace daño, òf ora un hende hasi otro hende malu, o cuando alguien le hace daño a otra persona, den nos karni tin un sentimiento di hustisia propio. en nuestra carne hay un sentimiento de justicia propia. I e ta lanta den nos i e ta bisa, e hende ki tin ku paga p'e malu ku el a hasi. Y eso se levanta, entonces empezamos a decir, esa persona tiene que pagar por lo que hizo. Mi no ta di akuerdo. Yo no estoy de acuerdo. Mi no ta gusta e koi. A mí no me gusta eso. Hustisia tin ku kumpli. Justicia tiene que Hustisia cumplirse. tin ku prevalesé. Justicia tiene que prevalecer. Ma Hesus ta bini i ta bisa nos, no, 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 Pero asina no. Jesús viene y nos dice, no, no, no. Hasi Sino, manera ami ta haz hasi. Como yo hago. Obedesé loke mi ta hasi. Obedezca como yo obedezco. Wak 1 Pedro 2 versíkulo 23 i Mira, 24. Primera de Pedro 2, 23, 24. Kiko ta dice bisa así. nan? Ora ku el a wòrdu zundrá, e no a zundra bèk. Ta papiando di Hesus. Ora ku el a sufri, e no a menasá, ma a konfia su mes na esun ku ta husga ku hustisia. No respondía cuando lo insultaban ni amenazaban con vengarse, ni amenazaba con vengarse cuando sufría. Dejaba su causa en manos de Dios, quien siempre juzga con justicia. Amen. Wara, wara, ban 23 bek. Vamos al 23 de nuevo. Aki ta nos lucha. Dejaba. Laga los. Soltar. Dejar. Soltar, Bo dejar. caso, mi caso. Tu caso, mi caso. En manos de quién? En manos de quién? Dios. Den manan di ken? Den manan di Dios. Ora bo ta kana ku amargura pa motibu di un vengansa den bo kurason, e ta hasi Dios mas doló ke ta hasiendo abo doló. Cuando tú caminas con una amargura por venganza, algo que a ti te duele, le duele más a Dios que te duele a ti. Ora bo yu ta pasando den mal rato. Cuando tu hijo o tu hija pase por mal rato, Esnan ku tin yu aki den. los que tienen hijos aquí, Hopi bia komo mayor bo ta sufri mas ku nan ku ta den muchas doló. veces como padres sufres más que ellos mismos que tienen Cuanto el mas dolor. Dios. Cuanto más nuestro Padre Ora nos ta Celestial Dios. luchando ku un kos. Cuando estamos luchando con algo, Ku e ta bisa bo laga ami lucha bo lucha pa que Él bo. te dice, permita que yo Laga luche e tu kos lucha ki por los ti. den mi man. Suelta esta cosa en mis manos. Tuma e actitud di Jesús. Toma la actitud de Jesús. E no a retaliá. Él no retalió. Ora el a wòrdu ataká injustamente. Cuando fue atacado injustamente. El a keda trankilo. Se quedó tranquilo. I el a laga e kaso den man di Dios. Y dejó el caso en las manos Akaso de abo Dios. por bringa e kasonan aki mihó ku Dios? ¿Acaso tú puedes luchar e- Akaso esos ku a- casos abo ta sinti bo mas mejores hues ku que e hues di Dios? huesnan? ¿Te sientes más juez que el juez de los jueces? Dios ta bisa bo, laga vengansa pa mi. Dios te dice, deja la venganza para I mí. kere mi, Dios. Y créame, Ora e ta kla pa venga. cuando Dios está Ora e listo ta para kla pa pone vengar, kos na ordu. cuando está listo E ta para hasié di poner un las mihó cosas en forma ku orden, nos por pensa. lo hace de mejor Soñá. forma que podamos pensar, Imaginá. soñar o imaginar. Amen. Amén. Versíkulo 24. El 24. I e mes a karga nos pikánan den su kurpa na e krus pa nos, siendo morto pa piká, pa e por biba pa hustisia, pasobra pa medio di su heridanan boso a wòrdu kurá. Él mismo cargó nuestros pecados sobre su cuerpo en la cruz, para que nosotros podamos estar muertos al pecado y vivir para lo que es recto. Por sus heridas son sanados. Pa skucha, pa, pa sera e parti aki bon, tende. Para cerrar esta parte, clausurarlo Pordon no bien. ke men debilidat. Escucha, el perdonar no significa ser débil. Pasobra esei ta e kos ku nos ta lucha kuné. Porque eso es lo que, con, la cosa con la cual luchamos. E malbado ei no por bai. Ese malvado no puede Mi tin ku paga pa loke el a Tiene que hasi. pagar por lo que me hizo. Mi tin ku venga e koi. Tengo que vengarlo. Esei ta un forma di impotensia. Eso es una forma de sentirnos impotentes. Pero Dios ta bisa bo pordoná. Pero Dios te dice, perdona. Ku no ta debilidat. Y eso no es ser No ta débil. bobedat. Eso no es bobedad. Ta pordon Es a perdonar. salba henter humanidat. Porque el Dor perdón di fue que Jesucristo. salvó Kon a toda la humanidad por medio de pordon por ta Jesucristo. debilidat? ¿Cómo puede ser el perdón Si el a algo débil? los nos Si Él nos di soltó kondenashon eterno. de, condena- de Ami condenación abo eterna. no meresé niun pordon. Tú y yo no merecemos ningún perdón. Awor nos ke husga un otro. Ahora queremos nosotros Ariba juzgar su maldad. a otros sobre su maldad. I Dios ta wak nos tur Y Dios nos ve a todos komo pekadornan. como pecadores. Aleluya. Aleluya. Tin hende aki ainda? Hay personas aquí todavía. Papiando esakinan ta hiba mi na punto kuater. Hablando esto me lleva al punto 4. Obedesé. Obedecer E komandonan di Señor. los mandamientos del Señor. Ta yuda mi keda humilde Me ayuda ariba sakrifisio. a permanecer humilde sobre sacrificio. Esaki ta algu personal Esto es algo personal pa bo por komprondé e punto aki. para que puedas entender este punto. I asina tin hopi mandamentunan di Señor ku ta humiyá nos i tene nos humilde. Y así hay muchos mandamientos del Señor que nos humilla y nos mantiene humilde. Un Korintionan nuebe dieskuater. Primera de Corintios 9, 14. Asina tambe Señor a ordená, no sugerí, ordená pa esnan ku ta prediká evangelio, biba di evangelio. Del mismo modo, el Señor ordenó, no pidió, pero ordenó que los que predican la buena noticia sean sostenidos por los que reciben el beneficio del mensaje. Di e promé dia ku nos a bai tempu kompleto te dia djawe, ami tin un lucha ku e kos aki. Del primer día que entramos en tiempo completo para, para em, predicar, para ser pastores, tengo una lucha con esto. Bo ta wòrdu yamá ladron. Porque te llaman ladrón. Manipuladó. Manipulador. Anto ta dje hendenan ku ta papia asina ei. Y de esas personas que hablan así. Bo salario tin ku bin. Tu salario tiene que venir. Mi karni no gusta e koi. Mi carne, na, no, mi carne no le gusta eso para nada. Mi yu un bia a bisa mi. Mi hijo una vez me dijo. B'a laga bo trabou. Dejaste tu trabajo. Pa bai pidi hende sèn. Para pedir a gente Bèlè que koi tata manera. den para, para pedir a la gente que te den dinero, eso era como un homrón en mi cara. No tata fácil pa skucha koi. No fue fácil escuchar eso. Bo sa andei. Están aquí. E ta un kos ku ta humillá bo. Es una cosa que te humilla. Di mes ta mi ego ta papia. Automáticamente es mi ego que habla. Mi ego ta bisa mi no mester di un hende. Mi ego me dice, yo no necesito a Mi tin nadie. diploma, mi por bai traha, mi tin experiencia, mi mes por yega na mi konan. Yo tengo diploma, tengo experiencia, puedo llegar solo a mis cosas, no Anto necesito de Dios ta nadie. usa e diseño aki. Y Dios usa este diseño Pa su ministronan wòrdu pagá. para que sus ministros sean pagados. Bai den e lucha ei. Vaya en esa lucha. Ora bo ta den tempu kompleto so bo ta komprendé e kos aki. Solo cuando estás en tiempo completo entiendes. Tur hende ta haña nan salario na tempu. Todo el mundo consigue su salario a tiempo. Abo si tin bo ta haña. Tú si hay consigues. Tur hende ta paga nan kosnan na tempu. Todo el mundo paga sus cosas a tiempo. Mi kasá ta yama e kos aki asin, rake and scrape. Asina abo ta paga bo kosnan. I e ta, e ta fuerte. Mi esposa lo llama, ¿cómo se llama eso? Bueno, agarra, agarra lo que puedes, lo que hay y ahí pagas. No, no, rake ¿Ya? and scrape no te sí. Rake y scrape. Eso. ¿Ya? Es como, es como poner los céntimos así juntos, ya, para tratar de llegar Sí. la suma que necesitas pagar. Correcto. Cremenchata pa papiamento. Pero Y ya me Señor entendieron. ahorita bini den e situación einan papia ku bo. Entonces el Señor viene en esa situación y te habla. Esaki ta mi diseño. Esto es mi diseño. Si bo bringa e kos aki, Si tú luchas en contra de esto, bo ta priva bo mes. te vas a privar a ti mismo. I bo ta priva e pueblo di Dios. Y vas a privar al pueblo de So tin Dios. pastornan no ke ni papia di ofrenda. ¿Cómo? Hay pastores que ni siquiera quieren hablar de ofrenda. Pedir como limosna. ¿Ve? Duna, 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 duna. I don't like it. Hay pastores que ni quieren hablar de eso porque es como pedir limosna. Da, da, da. A mí no me Bo a gusta. lesa e palabra, bo sabi, hasié. ¿Has leído la palabra? ¿Lo conoces? Pa ki Hágalo. un pastor tin bin pump, pump, pump? ¿Por qué un pastor tiene que venir a bombear, a bombear, a bombear? para que den. Sí. Esaki ta un problema grandi pa mi. Es un problema grande para mí. Pero riba tur esei, Señor ta bisa, ta mihó pa bo obedesé Pero sobre todo eso el ku Señor e dice, sakrifisio. es mejor obedecer que el sacrificio. Ta fásil. Ainda no ta fásil. Ta ménos, pero ainda no ta fásil, rumannan. Ta un lucha. Todavía es menos, pero es una lucha. E ta un lucha. Es una lucha. Laga nos sigui. Déjame seguir. Tin tareanan. Hay tareas. Sinku. Tin enkargonan. Hay encargos. Ku ta rekerí obediensia fiel i diligente riba sakrifisio. Que requiere obedecer fielmente y diligentemente y hacerlo sobre sacrificio. Manera evangelisashon. Como evangelización. Mateo 28, 19 i 20. Tur hende konosé e versíkulonan i fe Mateo kabes. 28, 19, todo el, todo 19 el, i 20. 19, 20, todo el mundo lo conoce de memoria. Aki nan, den e dos versíkulonan aki no tin denominashonnan ku ta bai kontra di e dos versíkulonan. Tur hende ta di akuerdo ku e dos versíkulonan ei. En estos dos versículos no hay denominaciones que van en contra de esto. Todos I e ora están de tin, acuerdo con tin esto. esaki tambe, e enkargo di orashon. Hay encargo de Un oración Tesalonicensenan también. sinku diesshete. Primera de Tesalonicenses 5, 17. Hasi orashon ora bo hay un chèns. Nunca dejen de orar. Hasi orashon ora bo tin bon beis. Hasi orashon ora kos ta bai bon. Oren cuando consigan un chance, cuando tengan un buen humor. Hasi orashon den krísis. O cuando puedan, o en crisis solo. Kiko e mandamentu ta? ¿Qué es el mandamiento? Hasi orashon sin stop. Nunca dejen de orar. E enkargonan aki. Estos encargos. Ta hopi importante i urgente pa Dios. Son muy importante y urgente para Dios. Pa pa nos karni no. Para nuestra carne no. Evangelisá. Evangelizar. Ku ta importante i urgente. Que es importante y urgente. Pa nos e ta último riba e lista. Para nosotros está de último en la lista. I orashon. Y oración. Ki ora nos ta hasi orashon ferviente i sin stòp? Cuándo hacemos oración ferviente y sin cesar? Ora bo ta den problema. Cuando estamos en problemas. Hesus. Jesús. Ora e mester a lanta Lázaro for di morto. Cuando tuvo que levantarle a Lázaro de la muerte. Bosnan a wak e kore drenta un ayuno lie i e lanta, yama un grupo di hende pa hasi orashon na e momento pa lanta Lázaro? Han visto que él corrió, entró rápidamente cuando él tenía, empezó a orar cuando él tenía que levantar al Lázaro haciendo un ayuno? No. Hesus tabata kana den orashon. Él caminaba en oración. Hesus tabata biba den orashon. Vivía en adoración, en Ora e oración, mester hasi ayuno. su tarea. Cuando él tenía que No te hacer su ora e tarea. tin kore bai hasi orashon, ayuná, drecha bida, sali fe pika. No! No es entonces que ya E tabata él biba prepará. No es entonces que él E tabata sasoná ku orashon sin stòp. No es entonces que él corría a hacer ayuno, a prepararse, a hacer las cosas que tenía que hacer diligentemente. No, él ya estaba preparado, ya él podía hacer eso. Él oraba sin cesar y hacía todo lo que tenía que hacer. Kuantu di nos akinanan a eksperensiá kosnan bunita ora bo ta tin un krísis base orashon i e tabata tremendo ora bo tabata ora pa Dios resolvé bo problema? Cuántos de nosotros hemos experimentado que cuando estábamos en problema hemos orado y Nos Dios tur. contestó y todo salió bello, de maravillas? Awor si mi ta tin eksperensia den krísis. Ahora si yo tuve esa experiencia en mi Dikon no crisis, siguiele for di krísis? ¿por qué no seguir haciéndolo I fuera de mi obedesé e crisis? versíkulo aki ku bo mester un mikroskop pa bo les'é. Y obedecer este versículo que necesitas un, quita microscopio. Microscopio. Microscopio para leerlo. Pasobra e ta hopi chikitu. Porque es muy chiquito, Pero e ta ¿verdad? hopi potente. Pero está, es muy potente. Amen. Amén. Hasta gloria, mano. Kiko Dios ta pidi nos pa hasi? Bo obediencia den loke ta urgente, importante pa mi ta mas ku bo sacrificionan. Dios dice que mi urgencia, lo que es importante para mí, Tu orar obediencia. en ese momento eh, y hacer, obedecer a Dios es más importante para Dios que para nosotros mismos. Amén. Nos ta siñando algo e nochi? Estamos Ta aprendiendo algo. confrontante, pero ta importante. Es confrontante, pero importante. Sí of no? Si bo auto ta dañá, bo ta bai sigui kore dañá? Si tu carro está dañado, ¿lo sigues Si bo auto manejando ta dañá, dañado? anto e ta kore sesenta so, bo ta kere bo por primia pa yega shen binti anda bai. Si tu carro está dañado y llega a 60 solo, ¿crees que puedes pre oprimirlo Por para ta que ta llegue yega a 100? shen, pero sin wiel. Quizás llegue a 100, pero sin llantas. Por ta ta yega shen, pero e, e transmission ta keda atras. Quizás llega a 100, pero la transmisión queda atrás. E no ta lógiko pa bo drech'é? No es lógico i arreglarlo mantené y mantenerlo pa tur ora ku bo mester dje bo por kore riba velosidat haltu. para siempre que lo Ay necesites Dios, tin puedas polis aki den? correr en velocidad. John, kòrta e koe for di livestream. Amen, amen. Nos ta ei? Estamos ahí. Awor ta bin un parti hopi importante. Ahora viene una parte muy importante. E konsekuensia, sea di obedesé òf desobedesé. La consecuencia de obedecer o desobedecer. Ariba un instrukshon chikitu. Sobre una instrucción pequeña. Por tin un un impakto asina grandi. Puede tener un impacto tan grande. Ku niun sakrifisio ku bo hasi lo no por kompens'é. Que ningún sacrificio que hagas no lo puedas no lo pueda compensar. Ku otro palabra. Recompensar. Dor di faya Señor den obediensia. Por fallar al Señor en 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 obediencia. Of desobediencia. Por fallarlo en obediencia. Deso, si. E ta bon bisa. Mi ta baña mi den un situacion cu mi ke mi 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 ke drechele cu mi sacrificionan, pero ta imposibel. Voy a conseguirme en una situación que lo quiero arreglar con mi sacrificio, pero es imposible. Bo tin cu puntra Eva esaki. Tienes que preguntarle a Eva eso. Ora el a desobedece den jardín di Edén. Cuando desobedeció en el jardín de Edén. Y Adam cu tabata negligente. Y Adam que era negligente. Pasobra Adam tabata sa. Porque Adam sabía. Cu su casá no tata papia cu hende, pero tata papia cu un culebra. Que su esposa hablaba con una culebra. Y e culebra ta papia bek. Y la cule la culebra hablaba o E el tabata culebra. sa kico nan tabata papia. Sabía lo que hablaban. Y e no tabata manera no ta tin acceso na e palabra. No era que él no tenía acceso a la palabra. Dios a bis'é, Dios le dijo. Na tur especienan di berdura, fruta y tur e matanan cu tin den e jardin di Edén aki prome cu e caida shona. Nos ta papiando di abundancia di especienan di cuminda. E un mata aki so bo no ta mishi cune. En todo lo que Dios le había dado, en toda esa abundancia de especie de animales, de mata, de árboles, de todo, de fruto, de todo, Dios le dijo, solo este árbol no lo toques. Bo ta laga tur e hardin atras. Dejas todo el jardín atrás. Pa bai tras di e un fruta aki. Para ir detrás de ese un fruto. Y e ta tin su palabra so Dios a bis'é, no mishi ke mata aki, Y ni tenía su su fruta. palabra porque Dios le dijo, no toques ese árbol ni su fruta, su fruto. Nan a bai stret kontra. Y fueron Net esei. directamente en contra de lo que Dios les dijo. Kiko ta e Desobediencia. konsekuensia? ¿Qué fue la consecuencia? Nos tur a kai den piká. Todos hemos caído en Tin pecado. un sakrifisio ku nos por hasi pa drecha koe? ¿Hay un sacrificio que podamos hacer para arreglar eso? No. Dios mester a manda su úniko hijo. Dios tuvo que mandar a su único hijo. Pa drecha e Para asunto arreglar ei. ese Aleluya! asunto. Aleluya. Romanos 5, 18, laga nos lese. Romanos 5, 18, vamos a leerlo. Asina anto meskos ku un transgreshon a trese kondenashon pa tur hende, asina tambe un echo di hustisia, di e hustisia di Dios, Jesucristo, a trese hustifikashon di bida pa tur. Así es, un solo pecado de Adán trae condenación para todos, pero un solo acto de justicia de Cristo trae una relación correcta con Dios y vida nueva para todos. Raimundo y todo el mundo. Aki ta un, ta un prinsipio profundo di e palabra. Es un principio profundo de la palabra. P'esei Dios ta bisa, bo obediencia Por eso Dios te dice, tu ta obediencia mas ku bo es sakrifisio. más que tu sacrificio. Hopi mas. Mucho más. Pa Dios e ta tur kos. Para Dios es todo. E versíkulo ku nos a abri kuné den un Samuel diesinku, El versículo con la versíkulo cual bintidos. hemos abrido, abierto la prédica en Primera de Samuel 12. Esaki ta un kombersashon entre profeta Samuel i rei Saul. Eso fue una conversación entre el profeta Samuel y E el rey profeta Saúl. Samuel a reprendé rei Saul. Profeta Samuel reprendió al rey Saúl. Ku a kometé barbaridatnan den desobediensia. Que hizo barbaridades en desobediencia. I el a pensa ku e tabata mas sabí Y ku Dios. pensaba que era más sabio que Dios. I el a purba kompensá su desobediensia ku Y sakrifisionan. trató de compensar su desobediencia con sacrificios. Pero ta lat kaba. Pero ya era tarde. Pasobra e unshon di rei Dios a kit'é fecha i pone Porque riba David. la unción de rey Dios lo quitó de él y Dios lo a puso sobre David. deskualifiké i rechas'é. Dios lo descualificó y Pa lo rechazó falta di por obediencia. falta de obediencia. Bo santa aki? Están aquí. I e sakrifisionan no tabata sufisiente. Y los sacrificios Loke el a no eran purba hasi no tabata suficientes. Lo que él sufisiente. trató de hacer no era Dios di kuné, suficiente. Bai ku bo Dios sakrifisionan. le dijo, vete de aquí con tus Pasobra obediensia ta sacrificios. mas importante Porque pa mi. obediencia es más importante Watch para out, mí. rumannan. Boso Tengan ta aki. cuidado, hermanos. Boso sa ku Joshua a kometé desobediensia tambe? ¿Saben que Josué también cometió desobediencia? Den Number 32, 33, 55. Numbernan 33, En Números 55. 33, 55, Dios a mustra Joshua algo ku e mester a hasi. Dios le mostró a Josué algo que él tenía que hacer. No, esei no ta e versíkulo. Numbernan 33, 33, 55. 55. Él la pone 35. 55. 55, no 35. Ok. Sin embargo, si no expulsan a los habitantes de la tierra, los que se queden serán como astillas en sus ojos y espinas en sus costados. Los acosarán en la tierra que habitan. Ma si boso no kore ku e habitantenan di e tera, ku otro palabra, e heathen, dus e e paganonan, ya, esaki ta entre e pueblo di Israel, si bo no kore ku nan, si bo no saka nan, ya, nan for di boso dilanti, e ora ei, ei esnan ku boso a laga keda lo ta manera un naño, ken sa ki ta naño? Naño ta sumpiña. E ta e ta mas fastioso ku un sumpiña. Sa ki ta Bijbel Santo, no? Ta papiamento di Aruba supuestamente, pero nos konosé naño na Kòrsou. Na Aruba tambe? Boneiru tambe? Sí, nos ta serka ban di otro, no p'esei. Hallo. Ey. Naño ta farfelo. Naño no ta djis kita. Yes? Nos nan lo ta manera naño den boso wowo i manera sumpiña. Tin naño i tin sumpiña i manera sumpiña den boso kustia. I nan lo afligí boso den e tera ku boso ta biba aden. Ku otro palabra, loke bo no konfrontá eventualmente lo bin mordé bo bèk i esnan serka di bo. Aleluya! Loke no konfrontas Vendrá de nuevo a acosarte a ti y a tu familia. Josué, mi sa ke a pas'é, pero el a manera duele. José no sé qué, Josué no sé qué le pasó, pero como que, que, que le dio pena. I den e duele el a desobedesé. Y en esa pena que le dio, desobedeció. I e paganonan aki el a laga nan keda i nan nan Y meimei di nan. permitió los paganos entre sus pue- su pueblo. I loke el a laga keda einan. Y lo que permitió quedar ahí. A bira tera kaminda enemigunan di futuro a brui i bira grandi. Se convirtió en una tierra donde los enemigos del futuro se amontonaron y crecieron y se multiplicaron. Yes. Tin un versíkulo. Hay un versículo. Ku ta papia di e tres pueblonan aki. Que habla de estos tres pueblos. Gat ta uno. Gat es uno. I ken a sali djeinan? Quién salió de ahí? Goliat. Goliat. Gaza. Gaza. Ken a sali djeinan? Quién salió de ahí? Delila. Delila. Ashdod. Delila. Ashdod. Tambe ta un di e di tres lugá. Es el tercer lugar. I esaki ta e filisteonan ku a kue e arka di Señor bai kuné. Y esos son los filisteos que tomaron la arca del Señor y se lo llevaron. Gaza. Gaza. Ta e mesun Gaza djawe. Es la misma Gaza de hoy. Den aña binti binti tres. En año 2023. Den un forma sorpresivo. En una forma sorpresiva. Nan a mata varios hudiu. Mataron muchos I judíos. tuma varios hudiu e rehen. Y tomaron muchos I te judíos ainda de kos ki ta andando. Y todavía eso Ainda está tin andando. rehennan ku nan a tuma. Todavía hay rehenes que tienen. Bo sa ta aki? Están aquí. I, i e desobediencia ke kuminsá un kaminda. Y esta desobediencia empezó en un lugar. I wak e resultado. Y mira el resultado. I no tin un sakrifisio. Y no hay un Pa sacrificio drecha e kos aki. para arreglar esto. Nos ta aki? Estamos aquí. Dami bisa boso un kos. Déjame decirle algo. Nos almanan Nuestras almas ta manera siudatnan. son como ciudades. Nos tin ku saka tur forma di piká for di nos. Tenemos que sacar todo I tipo de ten'é pecado afó. y mantenerlo afuera. Si nos no obedesé, Si no obedecemos, e lugarnan aki, estos lugares ku nos haña duele pa laga e kos di kinan keda. que hemos conseguido pena y hemos dejado cosas, Meskos ku Gaza, así Gat, como Gaza, i e otro lugar, Gat Ashdod y el- nan, y Ashdod, lo bira un lugar kaminda piká ta brui kos tan grandi, e ta bin ataká abo i ataká esnan rondó di bo. se va a convertir en lugares donde los pecados van a crecer más, aumentar y van a acosarte a ti y a tu familia. Yes. Naño i sumpiña. Eh, astillas y espinas. Pa falta di pa falta di obediencia. Por falta de obediencia. Dios ta keda bisa. Dios sigue diciendo. Obediencia den e kosnan aki ku ta anti karni. Obediencia en e, pa, eh, em, Ku ta pro spiritu di Dios. Obediencia en estas cosas que son anti carne y pro espíritu de Dios. Ta mas ku bo Es sacrificionan. más que tu sacrificio. E ta obvio. Es Ku obvio Dios ke pa nos ta fruktífero. que Dios quiere que seamos Dor di fructíferos simplemente usa obediencia. por medio de usar obediencia Ariba sacrificio. sobre el sacrificio. Anto bo bisa sacrificio. Digo una vez más, Ta loke sacrificio nos ta kalkulá, es lo que nosotros podemos analisá analizar, i calcular mentalmente prepará y p'e. mentalmente nos preparamos para Pero eso. obediencia, Pero la bo obediencia, carni no por kalkul'é, tu carne no lo bo puede carni no por calcular. gar'é. Tu carne Ta no lo puede solamente agarrar. Spiritu di Dios Solo el ta Espíritu de komprondé Dios kiko e ta hasiendo den bo. entiende lo que está haciendo en Amén. ti. Amén. I wak Isaías un djesun pa nos keda kla. Y mira Isaías Unu onse. primero de Isaías Wak ki Dios ta capítulo, bisa. capítulo 1, 11. Di kiko e multitut di boso sakrifisionan ta sirbi mi? Señor ta puntra. Mi ta hartá di boso ofrendanan kimá di chubatu i di e vèt di e bestianan gòrdá. Mi no ta hiba gusto den e sangre di bishé machu, lamchi òf kabritu. Qué les hace pensar que yo deseo sus sacrificios, dice el Señor? Estoy harto de sus ofrendas quemadas de carneros y de la grasa del ganado engordado. No me agrada la sangre de los toros, ni de los corderos, ni de las cabras. No ku Dios ta odia sakrifisio. No que Dios odia el sacrificio. Pero ora nos tin ku skohe. Pero cuando tenemos que Entre escoger obediencia y el entre sacrificio, obediencia o hacer un sacrificio, E ta preferá Él obediencia. prefiere la obediencia. Amén. Amén. Pero si bo ta den obediencia konstant, Pero si estás en la bo obediencia sacrificionan ta bon constantemente, biní. tus sacrificios Nan ta son bienvenidos, aceptabel. son aceptados. Pero ora Pero cuando e rutina di bo sacrificionan la rutina ta de mas tus ku Dios su obediencia, sacrificios son más que la obediencia de Dios, bo ta stop di crece. vas a dejar de crecer. Bo no ta avansa. No vas a avanzar. Anto bo mes ta permiti Y tú mismo vas a permitir un tera seco una tierra seca en ti. di avansa den bo bida. Que eso Y avance Dios en ta tu bisa, vida. no. Y Dios dice, no. Bo ta e tempel di mi Spiritu Eres el Santo. templo de mi Y Espíritu den mi Santo. tempel no tin secura. Y en mi Den mi templo no hay tempel no tin secura. pobresa. No hay Den mi pobreza. tempel e kosnan ta kaba. Las Den mi cosas no tempel tin terminan. aumento. En mi Den mi templo hay tempel ta di gloria pa aumento gloria tin. Y es de gloria en gloria que Amén. vamos. Amén. Y awenochi. Y esta noche. E ta bisa nos den mesun kapítulo di Isaías uno pa nos keda kla. Nos dice en el mismo capítulo de Isaías uno para terminar. Versíkulo diesocho te ku binti. Versículo 18 hasta 20. I esaki ta un kombersashon entre abo ku Dios. Y esto es una conversación Ami ku Dios. entre tú y Dios o, o yo y Dios. Despues ku el a reprendé e ofrendanan ku kiko ku kua, wak kiko ta bisa, Después Bin de awo. haber ne, em, reprendido esas ofrendas, mira lo que dice. Bin awo i laga nos rasoná huntu, Señor ta bisa. Maske boso pikánan ta manera skarlata, nan lo bira blanku manera sneu. Maske nan ta kòrá manera skarlata, nan lo bira manera lana. E ta invitá nos pa nos bin kòmbersá kuné. Dice, vengan ahora, vamos a resolver este asunto, dice el Señor. Aunque sus pecados sean como la escarlata, yo los haré tan blanco como la nieve. Aunque sean rojos como el carmesí, yo los haré tan blanco como la lana. Versíkulo diesnuebe. Versículo 19. Si boso ta dispuesto i ta obedesé, boso lo kome e mihó Si di e tan tera. solo me obedecen, tendrán comida en abundancia. I versíkulo binti. Versículo 20. Ma si boso nenga i rebeldiá, spada lo devorá boso. Di bèrdat, e boka, no di Frank Dahl, pero e boka di Señor a papia. Pero si se apartan y se niegan a escuchar, la espada de sus enemigos lo devorará. Yo, el Señor, ha hablado. Eso no es Amen. la palabra de Frank Dahl, es la palabra del Señor. Abo mihó ku niun hende sa unda tin falta di obediencia. Tú mejor que nadie sabes Unda tin falta di donde hay seriedad. falta de obediencia Unda tin en ti. falta di entrego. Donde hay falta de entrego Unda en tin ti. falta Donde hay falta di kosnan ku Dios ta spera di nos. de cosas que Dios está esperando de nosotros. E palabra awe nochi ta traha riba dje. La palabra de esta noche es trabajar en ello. I awor aki nan ta un bon momento. Y ahora es un buen momento. Pa bo aserká na Señor. Para que tú te acerques al Señor. I pidié pordon. Y le pidas perdón. I traha un kompromiso. Y hacer un compromiso. Bisand'e mi ta bai kuminsá obedesé bo. Diciéndole voy a Riba e empezar base di a bo palabra. obedecerte Amén. sobre la base de tu Nos por palabra. lanta para, rumannan. Podemos ponernos de pies, mis hermanos. Aleluya. Aleluya. Danki na Señor. Gracias al Señor. Awe nochi, Señor, nos Esta ta noche, aserká bo Señor, trono di grasia. Acercamos tu trono de gracia. Pasobra apesar Porque a pesar ku nos forma di obedesé bo ta raro, que nuestra forma de obedecerte a veces es i raro, nos ta bin ku eskusa di sakrifisio, venimos con la excusa de nuestro nos sacrificio. por gaña hende, pero nos no por gaña abo. Podemos engañar a las personas, pero no te podemos engañar a ti. I asina mes bo ta bon. Así mismo tú eres So bueno. den e mesun kapítulo di Isaías, Porque en ese mismo bo capítulo ta de invitá Isaías nos pa bin repentí. nos invitas a, a Bo ta venir bin, y bo ta invitá nos arrepentirnos. pa nos laga e kos ei para. Nos invitas para dejar eso atrás. Bo ta bisa si nos ta dispuesto. Nos dices que si somos, estamos dispuestos, Bo ta duna nos e opshon pa keda asina òf kambia. tú nos estás dando la opción de quedarnos así o cambiarnos. I Señor, awe nos ta bisa nos ta dispuesto. Señor, hoy decimos, estamos dispuestos. Nos ta dispuesto Estamos pa dispuestos paga e preis. para pagar el E precio. preis di ta El obedesido precio de ser obedecido ariba tur forma di sakrifisio. sobre toda forma de sacrificio. Amén. Amén. Awe nochi hasi bo orashon dilanti di Dios. Esta noche haz tu oración Bo sa bo delante de situashon Dios. mihó ku un hende. Tú conoces tu Bo situación sa ki mejor bo que tin ku nadie. hasi. Tú sabes lo que E tienes mesun que hacer. Spiritu Santu ku ta den mi ta den bo Porque tambe. el mismo Espíritu Santo que está en mí está en ti también. Drecha kos. Así que arregla las cosas Bai con el den Señor. obediensia. Ah, va- Esaki ta entra aña en obediencia. di obranan. Este es el año de obras. Kòrda ku bo ta bo a wòrdu kreá den Kristu. Recuerda que fuiste Pa bon creado en obranan. Cristo para tus obras. Laga bo obranan Permita ta que di tus oro, obras di sean silver de oro, i de di plata joyanan. y de joyas. No usa material inferior. No usar material inferior Ora bo ta hasiendo obranan pa Señor. cuando tú estás haciendo obras para el Señor. Awenochi, Esta noche mi por guia bo den orashon, te puedo guiar en, pero en na oración, final pero al final abo tin bo relashon ku Dios. tú tienes tu oración, Traha riba dje. tú tienes tu relación con Dios. Tú tienes que trabajar en eso. Señor Dios, Señor Dios, awenochi esta noche nos ta trese nos mes dilanti bo. nos traemos delante de ti. I bo a bisa si nos pikánan ta kòrá. Y tú has dicho que si Na nos- werki. nuestros pecados son Total tan loss. rojos como escarlata, Abo por transformá esaki. tú puedes transformarlo. Abo por bira nos bida rònt. Puedes cambiar nuestra vida. I tur kos por bira blanku Y manera todo sneu. puede ser blanco como nieve. Nos ta kuminsá na arepentí. Empezamos arrepintiéndonos. Nos ta kuminsá na bisa, Señor, nos a faya. Empezamos diciéndole al Señor que hemos Aki fallado. aya nos a faya. Aquí allá hemos fallado. Nos a kore usa e rutina di sakrifisio. Corremos Nos a a kore usar la hustifiká nos rutina pikánan ku de e sakrifisio. sacrificio. Tapar nuestros pecados con el sacrificio. Pero abo ke obediensia. Pero tú quieres obediencia Ariba tur otro kos. sobre todo otra cosa. Awenochi, Esta noche, laba nos ku bo sanger. lávanos con tu I sangre reposishoná nos y na e reposiciónanos lugar di grasia. en el Na lugar, e lugar de di gracia, de misericordia. misericordia. I yuda nos laga lòs. Y ayúdanos a soltar Laga todo. hende lòs, laga kosnan lòs. A soltar a las personas y a soltar a las Bo ke cosas. siña nos pa ta 100% dependiente di bo. Quieres enseñarnos a depender de ti 100%. Bo ke pa nos stòp di ta dependiente di nos hustisia propio. Quieres que dejemos de eh, ser um, dependientes de nuestra justicia propia. I konfia bo kompletamente. Confiar en ti Ku bo completamente. hustisia perfekto. Con tu justicia perfecta. Bo ke pa nos laga e kosnan horizontal lòs. Quieres que dejemos las cosas horizontales, que los soltemos. Pa nos por hisa nos bista i wak di unda nos ayuda ta bin. Para poder levantar Nos nuestra pone vista nos a ver confianza ariba de bo so. dónde viene nuestra ayuda y poner nuestra confianza solo en ti. Abraham a wòrdu poní na prueba. Abraham fue Jesús puesto a a wòrdu prueba. poní na prueba. Jesús fue puesto a Apóstol prueba. Pablo i tur otro a wòrdu poní na prueba. Apóstol Pablo y todos fueron puestos a prueba. I lesando kuidadosamente, Y leyendo cuidadosamente, nos por mira podemos ver ku abo que tú ta e alfa eres el i alfa omega y el omega di nos fe. de nuestra fe. Bo ke pa nos fe Quieres que ta nuestra fe puro i genuino sea den bo. puro y genuino en ti. Den nos pruebanan, En nuestras bo pruebas mester di nos obediensia. necesitas nuestras Pa nos obediencias siña. Para E aprender profundidat la profundidad di bo kurason, de tu corazón, di bo intenshonnan pa de ku tu nos. intenciones para con Bo nosotros. planesnan pa nos Tus planes para con no ta pa nosotros kalamidat, no son para mas calamidad, nan ta pa prosperá pero nos son para i duna nos prosperarnos un y speransa darnos nobo. una esperanza nueva. Señor, Señor, laga bo unshon que tu unción di arrepentimiento de arrepentimiento i di obediensia y de obediencia kai ariba nos awe. caiga sobre nosotros hoy. Pa ora nos hasi bo Para obranan, cuando hagamos tus obras, esakinan por ta ekselente, estas pueden Bon, ser excelentes, superior buenas y superiores i agradabel na bo. y agradable para Den e ti. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amèn Amén i amèn. y amén. Dios bendishoná boso Que Dios los rikamente. bendiga ricamente. Spera e palabra ta di bendishon pa boso. Espero que la palabra sea una bendición para ustedes. Mi no sa presis kiko ta bai pasa patras, pero Yo no sé bolo ta exactamente. sigur. Yo sé que hay torta, cosas de beber para Tin pasar a tomar koi un trip. bebe, refresko.